Boleh, Pak. Lewat. Main nih. Main nih. Kepenak gas. Ayo, ayo, aman, aman. Aman, aman. Gus, arep ijo di sana, susul masalah ini. Medal lagi ijo. Medal lagi ijo. Medal lagi ijo. Bagasi cuci bareng-bareng. Tegahan. Ya. Nah, ini di Bangli, bro, di sana. Yén mandi. Jadi, di Muhu, kan? Mandi di Muhu. Ada. Ini sing ada kebutuhan, apa? Hah? Saya di Bongan. Bongan apa? Gunung Suci. Oh, udah pasti ya. Pertama keren tuh. Beda. Oh, ternyata di Gunung Suci. Oh, ini tapi demen gitu. Udah sampean. Iya. Di ini. Belum, apa, belum pernah. Oh, dalam Setro. Baik di Bedik asan main. Bedik asan main. Coba lihat ada gas ada sih. Masih bujang. Mungkin masih. Ya, ada record, Len. Ada, sekarang. Ayo, ayo, kamu. Enggak. Ayo. Ini di sini. Di ini kalau. Sugro, Sugro. Nggih. To ke ci bom-bom. Melom, melom. Nyak sing ngidang. Hah? Jadi. Hah? Yes. Ayo. Titiang akan munyi manis. Jaya Wangi. Angaku tresna. Gampang naké anatang. Aja. Apa kata Bali? Saling menatap. Dadi uling tuni tiang ngigel nang kemo bengong, pak diton-ditoné. Bén tiang ngigel dini bengong, pak diton-diton Déwa Ratu. Asli niki, asli nggih. Asli niki nyonyok tiang asli. Oh. Yan nyonyok titiang nak dadi atur, yan ibu-ibu to sing dadi atur. Aon tekek ditu yan tiang kéné kapah jadi pergina. Digantena ada nak ngalih kan mara ya ada nyonyo neket. Nyonyo gampang né. Digantena belus jemuh ya nyak. Disuud ngigel jang di tas ya masih nyak. Oh. Aja. Kéngkén. Hara liang tit mana titiang aturang ayah dini di gumi Mengwi sing kéto. Aget sing ujan bales. Di Tabanan uling tuni suba Déwa Ratu, ujan magrudugan Déwa Ratu, kadén titiang kabuuk tiang aturang ayah mriki ka Mengwi sing kéto. Aget dini nerang. Sajan to. Oh. Oh. Suud kan ngigel Calonarang né nyén, ujan pun nyén, oh. Déwa Ratu neket titiang mriki ngaturang ayah sanggra sareng Bapak Pecalang Déwa Ratu. Gék, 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 gitu. Neket tiang tuling motor, bu tawang tiang gék, tawang anak luh. Gék, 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 mriki, mriki, parkir niki, tiang niki di depan bang parkir, nilai-nilai pemedek sing bang. Ditu, ditu, begitu Bapak Pecalang. Ditu di jok, tujuh angel limane joh. Neket tiang riki, oh, Déwa Ratu penyanggra di Wantil. Tumbén titiang di Wantil Déwa Ratu. Peken tiang macelep ke Wantil, di Wantil bek dagang. Dini kan gumi sugih, gumi luwih, dini to di Mengwi. Di Wantil khusus dagang mawantilan. Yan tiang di Tabanan ten wénten. Dini kan gumi sugih. Oh. Neket tiang nika, no, maan tiang jaja. Oh, kéto penyanggra nak di Mengwi sing kéto. Neket mangkin tiang aturang ayah mimih Déwa Ratu. Aruh, sing ada kaprét nyang atugel. Donya atugel akebés sing ada. Paling aget sekan gong, ah, matenda. Matenda, do dija, dija, dija sekan gong pasti luung kan matenda makaprét. Oh. Oh. Ai, do bapak, ah. Dong suba ya kéto. Déwa Ratu akéh pamedek kadén sing ada nak mabalih. Sing kéné sing kéto, apa bénjong? Nyén bénjong? Yé, sing bénjong. Bancih. Nak nyonyo asli niki nyonyo kedarang. Sing ené sing kéto pang sing joh titiang ngaturang ayah uling gumi Tabanan uling di Gadungan tiang mriki ngaturang ayah sing kéto. Tiang jagi memperkenalkan diri. Sadurung titiang memperkenalkan diri, Gusti titiang Ratun titiang. Pemangkun titiang. Om Swastiastu. Ané ditu kénkén. Kiap. Kurang semangat. Kénkén. Sing bang, oh, sing bang semangat ya ayang, ah. Aduh, nu ngamayang ayang, pada sing tanya ayang, aja ayang sing ajang abu, anu, awai. Déwa Ratu, cumona, cumona titiangé, ané ditu ajak di dini pang masaut. Om Swastiastu. Ané dauh-dauh né kénkén niki. Adi sing nyak masaut, sing nyak semangat. Kénkén Ibu. Jero mangku Ibu. Tan. Sira ja sing nyautin Swastiastu gék, ah. Di mulihné pang gelem mangku-mangku. Pang kéné mulih, tiang mulih. Nah, pang kéto di lurungan di margi sing kéto. Jumonen, Om Swastiastu. Pang kéto pang semangat, sing kéto. Oh, nah harus semangat. Yan bu kéné kedemen atin Gék, ah. Oh, jani Gék memperkenalkan diri malu. Oh. Wastan Gék titiangé, wastan titiangé Gék Dora. Wastan titiangé Gék Dora, tiang uling Tabanan ngaturang wéng mriki, tiang ané sentana. Eh, nyén awak kayun, truna-truna mriki nyentana ka Tabanan. Eh, sampunang sumanangsaya. Yan nyentana setitiang aluh, tiang ngalah tanah kampil-kampil. Oh, Bang, Déwa Ratu, yan tiang ajak nyentana ka Tabanan, aluh, ngubuh tiang. Abesik. Oh, tiang beli sing. Tiang mén sing, meli softnes masih sing. Kena aluh ngubuh tiang to. Hah? Magadék kéto. Ih. Ih. Dah nak tepuk katik tiang kebang nak. Aduh, Déwa Ratu, lega titiang mriki ten kénten, oh, pamedek sami to. Pedampriak, negak, to. Sing kéné, sing kéto. Wastan mangkin pang gelis satu énggal, ujan bales nyén sing kéto. Pedalem Gék Dora mangkin ka Tabanan ujanan bales nyén sing kéto. Oh. Wénten mangkin Gék niki, wastan ring jagat cau, kledung nyah. Oh. Wastan Gék niki Gék ngiringang sesuunan Gék, ah. Kurun Gék, tabik pakulun pang ten kena sosok upadrawa sing kéto, wastana Ki Balian Batur. Madué lantas sisia. Oh. Ni bin besik nénéna sisiané paling jegég to. Déwa Ratu ling Karangasem sisiané to. To, Gék Munti. Nyén sing nawang Gék Munti. Oh, yang gitu. Gék Munti nang jegég, tapi makatik. Tulis ja jenengé panganggoné cara berong landung. Putih-putih suba cara nak makin menék masangih. Déwa Ratu, inang jegég tulis ja batun salak né gedé. Ija ya lakon Gék uling dunia ajak. Nah, kéto masih ibu buan nyini, jojo uling Tabanan nyini, ngayah ke kemui nyini, nyilih ancang nyini, cang uling Karangasem nyini, tegasan, tegasan, apalagi ngajar orang kiri, nyini, nyini, nyini. Wéh, jero mangku, kuluk pékéng lem. Nyén, ya kaing-kaing kuluk pékéng nak nonton. Ah, janji juga nyilih asal nyilih-nyilih ancang nyini, sebenarnya mantan nyini, gitu nyini lah nyampe ini ya. Ah, jojo nyini main kekulingan nyini, nyilih ancang nyini, cang uling Karangasem nyini, uling Tabanan nyini, bertemu dini di mengui dini, nyilih ancang nyini, kéngkén maksudnya, Rai? Ih, kéngkén, ada sing laban uduk munyiné. Dong Déwa Ratu. Kéné suba tiang ngalah nyama sing kéto do Déwa Ratu, cara sepur, tait bungut né. Aja nyi tandruk dengan Rai. Eh. Rai. Rai. Rai, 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 Sang Rai, ya, Rai, cara mari nyai Rai. Duh, cara nak ngelonin selat pangkung, kulon, kulon. Dong suba aja kéto, dong. Nah, pang semangat, apalagi kéné ngigel di tengah uma, nyingin awang ada kedis yang ngencek di padé, naik kan langsung gedé, nawang. Ah, angkat kedis, lindung di tengah uma, kéngkén. Nyi ngejuk. Ah, jarai. Ah. Tuh, Déwa Ratu pemben yang ben ngayah ben ke gumi Mengwi, Déwa Ratu. Mimi Déwa Ratu kéné laes, ah. Liku uling di Karangasem Déwa Ratu Gék Munti pang sedak klepuk ke ngaturang ayah. Yéh, nyi da sumanangsaya. Oh, cang nak joh-joh luas, cang pang tawang nyi bas keliwat laes cang. Mi Déwa Ratu. Ah, jan jani cang ayah, bina bulan pitung dina biun ngayah gitu. Mi laes joh. Tuh, bejoh-joh no, bejoh-joh selat abulan. Mi dong suba. Rai! Ah! Kéngkén nyén, kéngkén, kéngkén itu rai, kéngkén, kéngkén nyén itu, kéngkén, kéngkén nyén itu rai, kéngkén, kéngkén nyén itu rai, kéngkén, kéngkén, kéngkén nyén itu rai, kéngkén, kéngkén nyén itu rai, kéngkén, kéngkén. Apa kéngkén? Suba ramé nyén di Jabuan Rai. Eh, Déwa Ratu akéh pamedek penonton mabalik sikit tu. Yén sajan-sajan pamedek akéh, yén sajan sami pedampiak semetoné sami ring jagat Mengwiné, tundén Ida Dané sareng sami tepuk tangan pang macihna lebih meriah nawang Rai. Oh, tepuk tangan. Ih, Dék Déwa Ratu. Kéné parkir uling kaja kedlon kangin kedkauh makejang ngebekin gumi jeka. lamun to kan ngidang tepuk tangan luih kena makonceng nawang nyi. Sajan kaplek, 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 kurang semangat, sayang. Eh, cumon, eh, cumon. Ida dané semeton titiang sareng sami tunas titiang tepuk tangan, aduh, tepuk tangan. Hah? Nah, kangguang, monto. Nah, kangguang. Ajarai. Iya. Nah, yén kéto, yén kéto, yén kéto, yén kéto, pang sing nyanan ngalan kasép nyan, Rai. Sayuwakti, gelis gelis nak nika ni medal. Sayaga, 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 Nyai Rai. Binatang pelem lakar medal. Wih, binatang pelem. Bu, Bu, tunas ke Bu, Bu, niki bakta, Bu. Bu, Bu, gaya aja Ibu sama tanyen sing. Eh, Nyai ngilap ngayah basang layah, Nyai. Ajan. Rama. Bulan purnama. Mimi Déwa Ratu, nah pangeto, pangeto, gelis, gelis nika medal, macina, macina liang, aturang ayah, durus, durus nika medal. Jagek saja. Rai. Ya. Sayaga. Saya, terus. Kuliah kadi. Widyadari. Mimi, Déwa Ratu, dong suba, dong suba, amimi. Duh, Déwa Ratu, kecap manis, Déwa Ratu. Ami. Ta, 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 ta. Iya, ais. Ais, jide, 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 ais. Ais. Wéh, adéng, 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 adéng. Kéngkén? Pegak nang sénaké. Pang tawang, Nyi Rai. Kéngkén? Yén amun kéné linggah gumi Menguiné Déwa Ratu daerah Sapirisata. Eh, bo, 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 Sapirisata. Hah? Pariwisata. Terus suba maksudé, amun to Taman Ayun megah né, pura medél-dél mesti Déwa Ratu. Kéngkén? Lacur cang nepuk langsir rai medli rapiah, rai. Tali rapiah kéto naké. Pén sada gantut kéné Déwa Ratu, kadér kar gentuh nengah dini nengah. Wéh, takut enjang ujan banjir. Banjir nyanan. Sayuwakti. To jejahina. Tuh, Déwa Ratu. Wéh! Sék-sék gorék kangin kauh dini di gumi Menguiné kaja kelod ada jegég cara kéné. Mimi Déwa Ratu, dini rerati jari jagat Mengwi, sék-sék gorék sing ditapinan kedong sempong krek tingkih sing ada nyemang pada. Sing ada. Sayuwakti. Jegég ya. Jegég. Jegég ya, jegég gumi didian ngapa sing kéto? Sayuwakti. Jauh bin ngalih. Dija bin rerehang to? Yén di Jakarta cara nyén tepuk nyi cang, Rai. Duh, yén di Jakarta ada Luna Maya. Luna Maya. Yén ini Luna Mayat. Jeneng nyi Luna Mayat orang nyi. Iya, ini pemadan selebritis. Eh, selebgram. Nyi, yén bani ngorang cang selebgram. Ha, jantuh to Déwa Ratu, kéné demen atin yang ayah mun ngayah dini di gumi Mengwi nawang. Ah, awak bayah, ha? Mabayah? Ija ada mabayah? Eh, man busan peman amplop. Amun ngayah sing dadi nyi ngomong mabayah. Sing dadi. Harus ikhlas. Harus ikhlas. Kéngkén ja carané harus ikhlas subakti ngiring sesuunan ngayah nawang. Sayuwakti. Ajan amun icénina tunas. Yan sing. Biasang nagih kéto. Patuh kéto. Ajan susu nyangkeh kadinyoh gading kembang. Man nyai ngorain pang santai koné to. Ajan. Nah, gelis, gelis, gelis. Putih pisan awan. Samina. Lanjang alas. Nih, Déwa Ratu. Wéh. Wéh. Iya. Nih. Ais. Rai. Iya. Kesiap. Punapi? Adi kamu kesiap? Adi ada Mbah Marijan. Mbah Marijan. Tinggal naik Déwa Ratu tetegak, bapaké luung saja gitu. Eh, jangan salah. Kéngkén. Ini ada tukang terang. Tukang terang. Tuh, Déwa Ratu. Rai, yén nyi ngalih calon kurenan ané kéné-kéné, alih. Adi di kéto-kéto. Iya, iya, dia mah demen namun calon kurenan kéné, apalagi nyak ngubuin jénggok gitu. Karena yén bapak nganten jak tiang bilang sama ngalih tang cempaka nih, bapak. Wéh, kadang kurenan parah. Mapang nyak etnik gitu loh, jenengné gitu loh. Aduh. Takén, niki jénggot tapi akah gigi. Akah gigi jenengné. Tapi ini membuktikan berarti dia adalah lelaki sungguhan. Oh, adi gitu? Bukan keturunan lélé. Maidahan misi bulu kenapa? Ajak cang ngodeg kejengit dina cang. Ada itu bapaknya cara bojong sama Luna. Aduh, Déwa Ratu, dija bin ngalih kéné Déwa Ratu, aliang saih sing ada nyén désa cara kéné to. Sayuang. Nyak PKK, PKK nénénan ini sing nyak nyemak gaé negak gén dini. Ada sing nyak nyemak gaé. Pemesanggul uling jam 10 lemah gitu. Wéh. Les nyanan sing negak dini negak cantik mesunan sing nyak gitu. Eh, nak negak cantik, nak mula tugas-tugas, nak ngayah, nak nulung negak. Oh, negak kan tugasné. Tugas mesunan lén, bin. Oh, lén. Ah, luwung né dari PKK gitu. Eh, Rai. Ada busung di dori bang, ibu nénénan jak dua tuh. Luwung kita tegak né metajuh kena bang busung, bang semat, prakak ceper nyén pelemah tuh. Aduh. Om Swastiastu. Duh, Déwa Ratu. Eh, terus semangat, semangat nih. Dija bin ngalih, duh, tuh, tuh, tangan tuh. Béh, nyén korang bencong, Pak? Nyén korang bégal? Iya, eh, Gus, kodén nang bulu, apa tumbuh bulu jaum benawang bégal, Gus, ah? Eh, Déwa Ratu, né, né, Upin Ipin, né, né, né. Aduh, tumbén tiang ayah mriki malih nggih, swastiastu jero, ampunang ngadeg mriko jero. Nggih, oh, tuh jero mangku, sing ngelah gaé jero mangku tuh. Wéh, nak jero mangku tukang gisi, nak mula tugas itu. Dong suba ya tumbén angan tiang nepuk jero mangku tukang gisi yang napi adané kori drika. Biasané dija-dija mangku nak nguyang bajra. Oh. Kori jadi uyang ditu. Eh, nak ditu lah sambil mabalik ke munti masolah, makanya jang lu bajrané. Oh, jang aduh, Déwa Ratu, jero mangku yén plet prada malih jebos hilap kénten. Dados sareng tiang jero. Eh, muda. 5 tali kan madené. Apa saréné 5 tali? Sarin canang, maksudnya kadang sarin apa nyi dadi sih ngomong-ngomong gitu jorok, no. Nggak boleh nih di depan anak-anak gitu ngomong-ngomong jorok, no. Iya, berikanlah hiburan yang menuntun gitu. Oh, sayu. Apalagi nih ngorong, ih, nggak boleh gitu ngomong-ngomong gitu, ih, nggak boleh gitu, ih, ini kan pacaran ya dua, ih. Eh, oh, yang pacaran menikah. dua jeg luung ja negak gitu bé. Dasar kamu lelaki bad boy-nya. Apa? Playboy. Apa maksudnya tuh? Gék nyak kan, gitu-gitu nyak sing nyemak gaé nih gitu kan. Yang kurang bencong kan? Hah? Juga siang Nah. Aduh, 200 potongannya cara jarwo. Luung becang. Duh, nyak nang luung apa mageluran bencong ada potongannya, Gus. Yén orang dream pelih, yén orang LPG tidong. Aduh, tuh madan potongan MMM. Apa tuh? Mental mentul mailah peronan tuh. Ijo apa sing hidang peronan tuh, Déwa Ratu. Semangat luar biasa nah, Gus. Nah, bencong boyang nengil, Gus, nah, Gus. Tapi Gus orang bencong sing kéngkén. Cang nak bebangun sesari bencong borang. Aja apalagi main ngayah. Oh. Ngayah ajak pregina nyebun. Empung yang udah nyebun. Né madan pregina perkumpulan dini to madan apa bondres manca warna. Eh, sayuwakti, ada ditu, ditu, di buju, buju, buju. Apa? Tuh, di buju anu né. Apa nih? Genah né. Genah. Apa? Di papa. Ada nyi segelan. Sir, sangare ditu di buju Taman Ayuni. Itu buju Taman Ayuni. Dija-dija buju Taman Ayuni itu peken. Oh, peken. Nyai Tabanan dija kadén jelemané nasinya nawang bumi kok kéné. Sing tan melali, sing bang melali aja bapak. Sangkana amun nyi melali ke Taman Ayun, dia memeteng. Tadi gitu. Niki ampun biasa ngemangkal drika di Taman Ayun tapi. Ulu-ulu. Di ulu-ulu. Eh, saya di Taman Ayun. Menapa? Di samping nih. Dija. Kos-kos. Kos-kos jeneng nyi. Kangguang nyi dadi WTS ditu nawang. WTS apa? Waria tukang suun kan ditu nawang. Ya, orang tukang suun. Oh, iya. Ajar cingané Déwa Ratu pedampiak yén banyak kéné pakedék pakenyem onyang nyak luung kéné kan berarti karya mamargi antar. Sayuwakti sih gitu. Apalagi ida nyuécanin sing ja sabeh. Sayuwakti. Oh, to nyané luung né alih utama jani nyi main ngudiang. Ngaturang ayah. Ngaturang ayah gitu édéng kebisaannya ini ngujang kebisaannya ini dini. Usah bong ikel ya. Hah? Bong ikel. Iya, nak dini onyang pregina nyi melah-melahang nyi dini ngaturang ayah mah. Oh, onyang pregina. Iya, onyang pregina apalagi nih. Aduh, Déwa Ratu. Rai. Ah. Di Mengwi kuangan iyéh nih. Adi gitu. Ratu tepuk tiang lanang-lanangné lumuten tangané kok. Bapaké lumuten nggih, duh Déwa Ratu. Dong baja jani kulitné abu-abu metalik. Bisi dasen apa adané tato. Oh. Suba cara batu lumuten. Pak, kadén yang sing nawang, Pak, gelur-gelur. Misi aku seletan kéngkén karjin paguan giginé. Adi misi paguan, Ji. Né bepang tawang nyi, oh, penabuh uling bejam kuda kadén dini negak nawang nyi. Oh, bo nyan man magenep, oh, bo manang kopi. Bo. Téh bo. Bo arak uling tuni oyod sing luung ya. Kéné né to, mental né, oh. Napi bagi-bagi. Ten tiang ten ngalih ten arak soroh buta kala, mara seneng ja arak, Pak. Nggih, tiang ada dari nika, Pak. Aé, sayuan. Ih, jangan sedih. Ih. Ah, jangan ayang-ayang main akal ngalih jodoh nawang. Ye. Ye, ada malah tiang janda marepuan, Bu Yakti. Ih, sing sombong. Kan? Ih, marepuan tiang janda, Bu Yakti. Wih, sombong ten. Adi, adi bisa? Iya, nak bes bungut matuan yang menceng saja tuh sing demen. Ini orang tuh dong subuh ya gitu. Mbak, makanya nyi, mun milih ngalih calon kurnan tuh, bo, sekenang ngalih calon kurnan. Yén yang tuh memilih kurnan tuh donan tuh sangkana gagal itu, bo. Memang enang gék, mani amun ngalih calon kurnan nyan. Da nyan suud nyi memilih-memilih. Oh, gitu. Oh, makanya yén tiang mangkin mriki ngalih calon kurnan, yang penting iya sing bocok ajak sing lacur, kénten dong. Wéh, batu jadi memilih aja. Kéngkén maksudnya memilih? Tuh apa sing bocok, sing lacur. Ah. Oh, memilih. Sing bocok berarti ganteng. Oh. Sing lacur berarti sugih. Oh. Jelas lah seorang gék Munti mun ni jegégné uling atas ke betén kada nyi kuda perawatan sablon ni nyi pang nawang. Sablon salon gitu nak. Terus suba sing sombong rai mémén yangé uling jumah to meskipun umah yangé bongkol gunungé. Amun sing telah 10 juta nyén ke salon, da mulih, kéto ajak mémén yangé. Duh, yang mak sugih. Makané to, nyi nawang nyi. Oh. Karangasem ngelah gunung, amun to gedéné Gunung Agung, nyén kadén nyi ngelah. Nyén ngelah. Nyén kadén nyi ngelah. Nyén ngelah. Uning semeton sami sira ngelah nika. Nyén ngelah. Nyén ngelah. Nyén yang sing nawang nama takon. Ya ada sing jelema ngelah gunung. Jan makané nyi sing sombong, makané to ngalih calon kunan to jelas rai. Karena kita seorang wanita itu harus yang namanya perawatan diri gitu. Perawatan diri. Itu nomor satu. Sayuwakti. Karena kita mempercantik diri untuk siapa? Untuk siapa? Untuk si pasangan, untuk si suami. Sayuwakti. Oh, pang alum ari teka uling megaé, pang tepuk jegég tetep. Oh. Tetep ngulus ngidang merawat diri. Ah. Pang sing oraina neked ditu nganten pragat oraina memanah. Amin. Oraina nyampat mersihin umah nyakan to ngalih somah apa pembantu. Oh. Oh. Makanya realistis aja loh sekarang, makanya yang bajang-bajang harus memilih calon kurenan nih, oh. Oh. Ah, mun ibu-ibu nih elit-elit tuh nak nengil kan, nak iya beman somah nih, nih lugu. Ada luungan, oh. Makanya yang ada calon-calon kurenan tuh alih ané nih. Ya, yang bersahaja-bersahaja cara bapak-bapak nih nih. Oh. Ah, nih, aduh, dia berdua, ané, Sing nih. Ané kumis nih. Ah, nih kumis nih. Oh, nawang nyi nih, nyén. Nyén. Né be suaminé Inul Daratista tawang nyi. Mas Adam. Oh, tolih né kumis yé. Nyi sing nawang nyi. Yén ka pura kuda kadén ngaba pipis nénénané. Kuda. Yé, paling aget to 5 juta misi di tas to. Wih, pantes gedé tas. Karena yén ngemako be sing mungkin. Adi gitu. Gigi bersih. Oh. Oh, bibihné cangkemné kedas. Oh. Kumisné masih kedas. Oh. Oh, berarti jak pis gén aban. Pis gén aban. Ngajak nyi brondong. Oh. Apalagi to gék pernah to brondong ngajak to. Oh. Tuh, di Déwa Ratu. Paling aget ka pura ngaba pis 5 tali. To bekelina jak méméné. Jani paket tasen telah. Oh. Dong melau ka pura nyak ben kenceng dini walpini jangina jak pemerintah. Mi. Itu main apa adané to gimé-gimé to. Oh, gimé-gimé to. Oh. Gimé-gimé. To suba main game to, donan to gimé gitu tulisannya to. Ini ya, to mainnya ajak ke melali ke pura. Oh. Oh, sing mebekel. Aduh. Jani sing ada warung di dori. Oh. Gorengan nyi beliang. Oh. Eh, jujur aja, Rai. Oh. Kalau gék nika alergi yang namanya gorengan, lalapan alergi aja, Bu, nggih. Adi gitu. Iya, karena untuk menjaga body yang tetap langsing, cantik, kita nggak boleh makan gorengan, Rai. Oh, tidak boleh makan gorengan. Karena kita harus makan yang namanya healthy food. Healthy food. Nyi sing nggak bisa ngomong. Oke. Amun bungut selem adeg kéné, Bu. Bisa sing ngomong bahasa Inggris. Oke. Healthy food. Healthy food. Nih, sing cocok nyi. Makanya injep nyi mulih lagi ngigel kan pekennya mau buka dauhnya tuh. Oh. Itu nyi meli séla. Oh, ujang meli séla. Yeh, tuh. Orin aja carane pang bisa nyi ngomong bahasa Inggris. Oh, oke, oke, séla. Meli séla aba mulih. Oh. Neked jumah gedénang kupukang apiné ronan tuh. Wih, kupukang apiné. Menapa tuh kudusang apiné? Orang mah kudus api bangko nyanan. Tuh gedénang apiné tuh pebruk ketuang ditu anuné ubiné. Nih. Sedeng tuh lebeng-lebeng ronan tuh nu ngendih-ngendih ronan tuh caplok. Nih. Tuh pemadan healthy food. Nih, food, food, eh. Jan, makanya nyi tuh sing kéné sing itu yang main ngalih calon kurenan tuh yang penting ya tuh sing bocok ya sing kacau gitu. Karena apalagi yang nyalon ngalih calon matua tuh yang nak mau sing bangun memilih. Oh, sing bangun memilih. Nah, kéné yang gék. Oh. Amun mani kéngkén ya tepuk matuané trima, gék. Amun ya matuané polos. Polos maluné orang. Ada polos? Luung berarti to, gék. Oh. Berarti luung ngelah matua polos, orin ya istirahat. Istirahat. Mémé. Oh. Mémé istirahat, ampun. Ampunang mémé nyemak gaé, bang, tiang manten nyemak gaé. Oh, mémé bubuk. Bubuk. Amun mémé napi makayunan ngajeng tinggal wa manten. Tinggal telepon. Oh, wa, wa. Tuh nih, pesan ini kadang tuh wa. Oh, pesan. Sané gadang, wo. Apa adané to? Oh, WA. Nah, nak di Bali kan A dibaca E. W gitu. Tinggal WA koné orang WhatsApp gitu loh. Oh, sing nganggon anu, apa to adané, Gojek, Gojek. Sing, karena mémén tiangé kan harus yang kalau yang naar healthy food, mémén tiangé harus naar healthy food. Oh. Makanya mémé istirahat. Istirahat. Oh, gitu carané. Amun maan matua céngcéng kebes. Déwa Ratu. Céngcéng duang banjar didiana ngaba. Yén to lawan majuluk. Api lawan api, puun adané. Puun. Harus iraga ngalah. Ngalah. Mé. Asal penyerengkeng, jet. Nyai sing nyemadain, nyi nyampat apa nyi nyakan apa praga nyi memulos to kén. Nyi nyelap main tuh kalau kemudian nyi mulos ya gayen. Panak nyi urus, nyi ngedang sama manak kén nyai. Padahal to né kan negen bin mani turunan to nang kelod. Iya, nang kelod. Kesema. Mi. Kéto angga, makanya kita harus tenang. Tenang. Mé, ampunang mémé bes cerewet. Ampunang mémé darah tinggi nyanan stroke biin tiang kéweh. Sayuwakti. Ah. Pokoknya mémé istirahat kan balé daja mé bubuk mémé. Bubuk di balé daja. Pokoknya mémé sirep kadong sing bangun-bangun sing kéngkén. Ih, Déwa Ratu. Dong kanak melinggih dari yang guru. Men ngujang namping matua kéto bungut né céngcéng kebes. Selidan aliang krikan gong masih cepik mas né. Ayo tapi jadi kéné ngibur, ngibur. Sing ada sing itu ngibur. Ini kan tamatan kéto sekolah seni. Ah, ini harus bisa ngigel. Nah. Ngigel apa jadi ini? Ngigel panjang Brahma. Ngigel panjang Brahma. Togén yang bisa. Oh, togén bisa. Takon sekan tabuhané bisa ngambelang. Sekan tabuhané. Sekan tabuh. Seka tabuh. Nunas kénten gamelan angklung anggén. Oh, sing. Panjang Brahma kénten. Panjang Brahma. Nyi dija, nyi dija. Nyi melang nyi ngalih posisi, édéngan pang bisa seken nawang. Nyi nawang né batu sikat. Nyanan cang ngayah dini maan pesatak, misi ka mangusada cang nyanan bin meronsen. Adi ngujang meronsen. Men lebam nyanan cang dini patah tulang nyanan cang dini. Nah, dija-dija belum kita panjang lama berjalan, Nyalut. Oh. Oh, sogok. Ah. Oh, nah yén kéto makisid. Nah, nyi ditu. Yo, ngejang das bisa apa? Nah, jani bédéngang kebisané. Engkén. Dija ada unduk cang nyalut nyi makisid. Keur galak komposisi. Cek cara. Wah, komposisi pasti kena uguga sirah anaké. Wuhu. Pi, nyi paling guega bermula nyi. Aja nyi, tapi ngomong-ngomong sakit jadi aing mah bangsa. Saja, saja. Saja ulun. Aja, aduh. Tapi itu. Payu merongsen. Nih, bapak nih jak merongsen ya. Cen, Mas Adam. Oh, nak nyaru-nyaru ya. Ah, yang kipain sing nyak noleh. Ah. Kumis tipis, misi jenggot, anone lancang gigi. Anone itu gitu maksudnya. Anone lancang gigi sing kengken. Pepinah. Pepinah. Sing dadi nyi jorok-jorok. Makanya jadi ngiburnya. Ngibur. Karena bumi liu request. Request kengken. Oh, sing dingeh nyi. Oh. Tawang kan dini. Ah. Makanya dini dagang tapé lais. Adi kéto? Kondén nang tumbuh bulu jaum da nagih jogéd. Mimin. Pempenin to, kéné betasak meragian dadané kéné suba. Tasak kondén waktuné kéné ba lebih. Coba makané nah, Gus ngibing nah. Ya, né cang. Nah. Adi wo cang kawina mun kéné jegég cang. Né wo, né wo, kita wo né. Cak wo cang kawina. Dong orang wo dah kéto né. Gék, kéto nak ada alusan, Gék. Joget, nah, joget. Ada pengibing. Nggih, yang ada pengibing. Inggih niki semeton titiang sareng sami ring jagat Mengwi tunas titiang. Ayah-ayahan dué, jagi ngibing jogéd. Oh. Ini orang. Mi, pici-pici, ngedong. Eh, gila. Sira kaya dulu, Gus. Eh, duduk kétang, anaké kocok-kocok. Ah, yo, yo, bangun si kékén, si kékén. Ajak, ajak bokek, ya. Iya. Cara ngejok bala. Eh, konek suwun. Mas Adam, aduh, Mas Adam kia. Terus, kan, sira niki mriki. Kayun, Pak. Nggih, nggih, mriki matangi. Nggih, matangi mantap. Eh, Cina ini serang kami, oh, masa ternyata tangi mriki naik. Nggih. Baik, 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 baik. Aduh, ngedong, aduh, kéné. Tunas icang, tiang pang seken asam urat Bapak kambuh, Pak. Kalah aja kok kéné. Aja ngayah di dia sesuai aku asam urat, ya seken asam urat, ya nah. Ada yang lain. Eh, tuni nagih jogéd dija lakuna jeleman-jeleman itu. Oh, iya. Yes. Ini kan ngomong. Nah, dija. Nah, dija. Nah, gitu. Menyonyo, malu menyonyo. Nih, dija. Hah? Kija. Kija melali, kija melali, kija. Hah? Aha, jan. Aluh, ban lagi nyengak-nyengak, ben. Kéto. Kéto. Kéto laésné nang kadé ajak bajan ngarang. Jani né ngarang donan kepet-kepet mara ibi. Tuh, Déwa Ratu. Né kija né. Né, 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 né. Hah? Né, pada paling cenik né, busan to. Né, ba. Né, ba. Nah. Jani kéngkén, jani. Wéh, jago lah. Wéh, Déwa Ratu. Aduh. Entong ngesedit lagu ditu di kéné Taman Ayun mesti. Duh. Tapi luar biasa. Oh. Berarti lebih bagus mental anak-anaknya ketimbang lingsir-lingsirnya. Oh. Ada lingsir-lingsir lebih asam urat. Ah? Lebih asam. Tunasang ica. Tang seken asam urat masih sudrainan. Apa ulang? Bukan orang ngibing sing nyak. Nah, sekana, sekana. Bangun, bangun. Eh, jumulé sekana. Hah? Jumulé. Pas ngentuk-ngentuk gamelan itu megamel sing. Ada sing joget misi suling. Aduh. Apa? Eh? Bapak aja maju kéngkén jo. Ah, saling tuding isin bapak. Bé perjani panak cucu angon alasan do. Orang takut ya somah aja somah. Orang mulih malu. Aduh, tapi luar biasa, tepuk tangan dulu majeng ring semeton titiang sareng sami riki ring Mengwi Déwa Ratu, luar biasa. Madé rai jua dingehang, ngang, ngang, ngang. Nala, medal semeng sakadi mangkin, ten kénten mirib wénten nika pawacanan lurus nika margiang. Suka kayun gelah jani. Énten liang sebet buka jani ten kénten? Napi nika lho? Sesuka dados pangayangan. Dados iraga niki sisya ten kénten? Wénten napi, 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 napi. Dini. Di jagat Kledunginya agung ni menang. Wénten mangkin iraga riki ring jagat Celawu Kledunginya wastanen kénten. Bener saja nyentuh, Mbok. Jani iraga dini pinaka sisya adané. Sayuwakti. Seraina ngiringang titah Ida anaké lingsir dini. Sayuwakti. Mapangiring apa sang asing nini kaina Ida iraga patut nyén ngiringang to. Sayuwakti to kéto. Sawiréh jani suba tengahé sing kéto. Sayuwakti. Pang sing nyén luwih ulian iraga dini makanggen makao magonjakan. Kasép nangkilin ngida. Sayuwakti. Jani paling melah tangkilin, tangkilin, malu tangkilang. Nyén nawang nyén ada tepocana irip ada titah. Apa buin iraga seraina dini madagang mamasar adané. Sayuwakti lan kita dap-dapang mangkin kan kita. Benar saja. Yéné kéto rai jalan jani joma dap-dangan. Singgih, singgih, sugra pakulun sesuunan titiang iriki ring jagat Cau Blayu, eh, Cau ija? Cau Kledunginya. Nah, to suba Cau Blayu kan di. Ingat cang. Durus-durus sumedang Ratu, titiang iriki parekan sayang drué sareng mbok titiangé. Sampun sadia jaga nyantos tel pawecanan Ratu, durus-durus sumedang Ratu. Adi aku putri kang pertiwi tan. Lintang ragane sore bulan mumus. Yo. Kéngkén, kéngkén dadi cening. Mimih deh. Tangkil kapining guru kan. Upajan. Mirip ada, mirip tetujon ini. Titiang tangkil sekadi puniki, semeng sekadi puniki, titiang jaga mapamit, kéto Rai. Jaga mamasar malih titiang, duaning akéh sampun sami tregep. Adolan druéné. Nah, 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 tuh, suba ingetang pesan, tuh, suba ginan cening sesai. Semengan ngalih segar. Tengah ini dada bantu dagangan dia pun. Masih enggal dengan tengahnya. Singgih. Nyanan pekat. Yén indik sekar, sami sampun regep nika napi acin-acin napi anggén ratu jaga ngurus wana sampun. Guru lantar. Inggih. Nunas ica ring itu Sang Hyang Widi apa? Suéca itu. Micayang Déwa Kuripan. Inggih. Ki banyak. Inggih. Yén indik sapunika titiang sampun yén ngrastiti bakti seraina titiang sareng mbok titiangé ngrastiti. Sayuwakti. Mangdén maurip lantang yusa, sing kéto pang rahayu titiang pamargin titiangé mamasar. Pesan sawai-wai. Apak prasida tutug tuwuh urip I Déwa né atur kéto masih guru. Singgih. Mapan guru liu masih ngelah sisia-sisia. Inggih. Aning ide pepelajahan kami mampu. Tuh wawenan mampu dan kakak masih cok. Nang jani Déwa daftar bang jani dagang Déwa né. Jani guru lakar madabdab ka mrajan nunas ica. Inggih, yén guru sapunika tunas-tunas pamargi Ratu. Titiang jaga ngiringang manten. Jangan. Mbok. Ya, siap. Jalan jani dabdabang. Sawiréh suéginé tuah mamasar. Sayuwakti. Ngadep ajeng-ajengan. Pang sing ngelenteng ai. Nyanan langganané ilang, nyanan sing kéto. Jalan, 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 Bang. Yén kéto jalan, Bang, cuma jalan. Wah, Sang Seduk. Sang Seduk. Sing adi, kurat cuma balik. Orang kurat lah. Kéné. Lu sih. Tuk, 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 tuk. Gua masuk bang cang-cang nih. Ramé ternyata. Dadi sétra ngalih mara sepi dong anjing. Bungut sih. Engkén. Jani kéné carané. Engkén. Pang taén mabalih nak mabalih. Nah. Engkén carané. Onyang pabalih malu. Ah, pelajarannya begitu. Ci jenang, ci. Sugra titiang, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bedik ajak. Apa? Bedik ajak Hindu nah. Maksudnya? Liun gong haji soalnya. Jenang ci senadi gitu dong, Ci. Wawanin malih pisan. Kurang semangat. Sira sané ten masaut, tiang doakan motornya hilang. Ané busan angkut-angkut tiang motor hilang. Pas keras itu. Yé, sing masalah. Sira sané masaut, dua ngaba motor. Oh, motor hilang tuh ya ngaba udah maksud ci. Sing motor becik, aba pada dibeli. Wawanin titiang malih pisan, Om Swastiastu. Meciri takut kehilangan motor. Oh, nya takut motor ci ilang, ci sing takut. Hah? Nya takut, cacak bawa motor main. saja ci magandéng ya, Cak. Ci ulun lengeh, ci. Tapi jani tawang ci. Iya. Ya kéné bo cang demen, Cak. Bo ci demen. Ya demen, demen tawang ci kan. Apa nganang? Apalagi oleh ibu-ibu PKK busan. Hah? Benar? Sané ngerjang ngau nggih. Ané ngerjang. Ané selegang malu ngigel, pang énggal maan nasi. Bungut ci pang énggal maan nasi. Bener seduk basangé to. Ci jani ngidang kedék-kedék. Busan ci mara ka di pura ci ngidang mabedih. Hah? Eh, ci sing nawang ci. Gimana, Ken? Cang nak bingung ngajak pecalang tawang ci. Ning ci bingung? Eh, kret, begitu pecalang udah ngomong. Hah? Eh, pergi lah, eh. Nggih, diki parkir, kéné, Cak. Luwung sigap pecalang to. Langsung nyemati. Hah? Pergi no teko, pergi no teko, ganti. Onen sama ngayah lagi ganti, Cak. Ci salah paham ada antu. Maksud, ya? Nak yo jak timpal ganti-ganti ci tersinggung. Sing ngomong, nah. Pergi no teko, pergi no teko, ganti, kéné ada. Korék di kopi, korék di kopi. Oh, coba naik. Maksud ci korék di kopi? Korék di kopi, korék, ujang korék, ada kopi lagi. Ain ada panjang itu. Korék di kopi, korék di kopi. Jit kerék siang kopi nak gitu. Oke, oh, ci curhat nih. Jit ci kerék nih. Bungut ci. Tapi demen né cang nawang ci. Neng ai demen. Demen né cang ajak ibu-ibu eh. Hah? Ibu-ibu né jani ajak ané lén, ada pidan melénan. Ané ngaé melénan? Ané ngaé melén tawang ci. Apa to? Yén ibu-ibu é pidan. Né pidan? Yén pidan yén jani. Ada karya. Ada karya. Yén pidan lén. Engkén. Melali ke pisaga. Melali ke pisaga. Nakonin. Nakon. Mok, mok, bin mani, maturan apa, mok? Gebogan apa sodan? Kéto yén pidan. Yén pidan. Yén pidan, yén jani. Yén jani lén. Engkén. Mok, mok, bin mani kebaya anu cén anggon, mok? Anu seni Prancis apa mau brokat apa BKK anu warna barak to, mok? Oh, yén jani to. Ci terus ngatrek-ngatrek, ci. Sakit. Ya, sing, sing. Oh, yén ané pidan, yén jani. Ané luung to, Manci. Engkén. Bin sado. Yén ibu-ibu, yén pidan kan? Yén maturan ke pura. Maturan ke pura. Ngaba gebogan, ngaba sodan. Bener. Yén nu pidan. Yén nu pidan. Tas kéto ngaba canang sari. Ngaba canang sari. Yén jani lén. Yén jani kéngkén. Yén jani cukup. Cukup. Ngaba bokor ajak HP. Yén ané pidan tawang ci. Engkén. Munggahan. Munggahan. Gebogan. Munggahan gebogan. Sodan, canang. Canang, yén jani lén. Engkén. Pun neked di pura. Buka bokoran, eh. Buka bokoran. Nyemak HP. Nyemak HP. Hai, Besti, kita sudah sampai di pura nih. Hai, tolong ya, subscribe, subscribe, like, komen, dan subscribe. Ya, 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 suud. Ngaé video ya kerauh nas né. Nas né? Nas né. Kerauh tapi tak bisa nari gitu tuh. Ci, ci jeneng ci. Sing dadi kéto tawang ci. Ya. Apalagi jani hari yang berbahagia. Hari yang berbahagia dalam rangka ulang tahun Ida Betara, sing to. Ulang tahun Ida Betara. Man? Piodalan. Sing ja ulang tahun petoyan tawang ci. Oh, sing ulang tahun nih? Sing. Kadén cang ulang tahun Betara. Ci jeneng ci ngomong-ngomong tawang ci. Engkén. Nah, cang nyak bingung ajak tukang mik. Ning bingung? Niki mik, mik apa es krim modelnya? Bungut nénén bungkus mik ané. Bungut, nasi mara bungkus lengeh. Mené? Hah? Mené? Ao. Bungut. Ci jeneng, ci nawang. Tapi kéné raga berbahagia dini jani. Bener. Ada di jagat Mangupura. Di Mangupura. Beh, liang. Liang kenehé sing ada sebet. Sing ada sebet. Kadi rasa meli sebet sing man. Bener. Apa lagi, lagi, lagi? Jadi kan, kurang yang sing mabalik. Oh iya, Mas Cibel. Ci kurang cuma titip di negara, bro. Oné anak tiban bisa ranjang ya, bro. Di kamera kalau mau upload niki. Diolas tuh upload enak. Bahaya lé. Yo, mandi pipis cang sing man, ya. Tagih dong, nu tagih nomornya. Bahaya lé. Taliu nak gitu soalnya thread. Yo, mandi pipis cang sing gitu. Sing ajak Ci Badi. Ajak, kalau sing sing. Ya, cang ngantosin kedék mancing tuh kan, Mo. Pak De. Udah, Pak De, sing ngibing maro. Hah? Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Sing ada busan? Oh, sing ada. Nah, gampang. Ménjeg ngibing jumah, ibingnya lah. Jumah, ibing kan kamarnya kosong. Yo, yo. Nak yo ngorasan, yén nyak ngibing toto tu berhadiah nganten langsung ya, yo. Aja. Eh, jani kéné tawang. Eh, iya. Nak nampan raga dini ada di Mangupura. Nah, raga ngajak nyama masih. Ajak lama, ajak liu. Bener. Jadi buin nyama pang ramé ajak ngayak dini sih kan. Oh, dia mau ramé, pang ramé ajak ngayak. Oh. Buin nanya maju, Bo. Sil. Sil. Oh, sing, Bo. Mai, mai. Pang ajak liu damuan. Ngalu, Sil, butlah ulah-ulah, Sil. Sil, sing kelas, Sil. Cuma kepepet sih. Ih, jo gigi ya. Ya, adi jaga jarak gigi ini. Tak mau hilang Covid ini, nu jaga jarak. Ini ceker nah, bungut cai ini, es. Ngomong kiap aja. Es. Seken kiap. Magelem. Lah, kamen ke Tabanan. Preng beng, preng beng. Yé, cang telu lah kamen. Iya lah kamen, Ci. Léklék né anggo. Né paling luung. Amat saling kéngkén. Dedak, dak, lidak. Mirip. Jeneng, Ci. Sekanan aé, Ci, ngigel ngaturang ayah né seken. Bos seken cang ngaturang ayah méh jejeh cang. Jan, Ci, jejeh. Sajan gumi tenget dini. Maksudné? Yakti niki, Bu, bapak-bapak, yakti gumi tenget niki. Maksud, Ci, kéngkén? Tuni cang makiré mapayas nepuk delemo ngamah delemo, Ci. Dija? Sida ngawang-ngawang, Ci, ngomong di gulingan. Seken ditu di parkiran tuni delemo ngamah delemo. Maksud, Ci, kéngkén maksud? Nak cenik ngamah tangkah émé-émé, Ci. Eh, eh, Ci, gelem né. Kéngkén? Tuh sing jak jelema ngamah jelema. Kéngkén tuh? Menyusui adané tuh. Tuh ada anak cenik nyaplok nyonyo tuh ada. Oh, nak menyusui? Ah. Tawang kéto sing milu cang tuni. Iya, bungut cita cici lagi bareng tuh, Ci, kéto. Bareng sih. Iya. Cang katén ci sing dot. Oh, to sing delemo ngamah delemo. Sing. Wih, luar biasa dini. Bener, biasa di luar aja. Ah. Biasa di luar aja. Wih, dini ada bajang-bajang mumpung cang jomblo. Cén bajang-bajang orang, Ci. Nih. Cén. Nih. Cén udah bajang nih, oh. Ida ci ngawang-ngawang. Wow. Né, né paling bajang, né. Cén. Né. Ali ambo, ali ambo. Né, né. Oh. Paling bajang, né. Tuh, tuh orang ci paling bajang. Paling bajang, né. Tahu anjing nyén tuh? Nyén. Mémén kacir. Léak, ci. Eh, mémén cang tanya, ci. Ya, cang nak ikhlas, kan? Bapak ci, jo. Asik, ah. Ento dadi anjang Sakit cang oyong. Maksud ci? Mengisap susu kadaluarsa. Lihat. Artinya jani cang ngalih jodoh. Ngalih jodoh? Ijo, ini bajang nih ya. Ini liu ada bajang. Kén. Ini kayak. Wow. Biasa nggak lemo nih, kayak. Lemo. Bos Uut. Mancisel, mancisel. Bos Uut, Bos Uut ngamas sandal lagi, kayak. Nggih. Apa tuh vaksin lagi, kayak? Vaksin rabies ampun, kayak. Eh, vaksin rabies, Ranci. Yo, Ranci rabies. Benar. Yo, mau vaksin. Bisa cicing rabies nih, Bud, yo. Ngawang, ngawang di cang rayu, nyong. Nah. Ini cang manjodoh. Nah. Ya, buat jejak cang kerauh, nyen mau kéné dengan cang rayu. Jejak cang mana, pokoknya. Sing masalah, sing masalah gitu. Engkén. Eh, tepuk ci ge, eh. Engkén. Dia tahu Anci. Dia kan bawa ada aqua di ni. Kalau cipak, kasuak. Eh, tapi yang cewek kéné tawang cang, eh. Engkén. Eh, gayanya kéné cewek relatif. Relatif. Eh, saya relatif. Artinya, yo, properti. Properti. Jaga, pintar menjaga propertinya. Properti di dalam. Asal bo kéné negak, kéné bo. Relatif. Relatif. Artinya? Rela diintip. Asalkan ada cewek misi kéné, misi kéné, do alih, eh. Kéné. Maksud ci? Dadong-dadong enjah. Eh, iya. Eh, cang. Ci kadang demen ya dadong-dadong. Iya. Ci, ci curhat, ci. Ci curhat ya dua nih. Aeng, payu cing rayu. Ngerayu. Ah. Hai, cewek. Siapa mananya? Bebungut ci siapa namanya? Siapa namanya? Grogi lah nepuk nak jegég, tawang ci ya. Nama ci namanya? Nyén. Ime. Mei. Ime Love. Ah. Itu kan ci saya bisa, ci. Eh, siapa namanya, sayang? Nggih, lemo lakon saut nak. Iya. Iya, kedua aja boleh. Aa, tenang aja, Aa sini. Bungut ci Aa jeneng cero eh, gitu. Ngawak eh, eh. Siapa ini siapa namanya? Ayu. Ah, Ayu, Ayu. Ayu, liatan mengenal. Masa ci? Pantun. Pantun. Ah, Ayu. Ah, ketemukan sebatang rumput yang ku mau sebatang melati. Ah, ku tak mau cinta di mulut, yang ku mau cinta di hati. Ah. Bungut ci. Eh, bungut ci. Eh, Ayu tuh. Eh, tawang ci. Engkén. Tolih jitné pesu bunga. Coba ada itu ada lagi. Eh, pasti Ayu pakai cat. Wow. Ya, ini. Hijau ya? Wow. Eh, Ribo. Ilmu ya? Pengen. Tadi jomblo aku bergerak, ci. Kurang ci itu di Candi Bentar. Apa ci kurang itu di Candi Bentar? Kurang campur bubuk. Eh, cang nawang, Ayu pasti nganggo celana dalam selem nih. Itu ci nawang. Eh, sekat. Eh, bisa berayok itu leh, nih. Eh, ayo, ayo, ayo. Ci sing dadi gitu. Eh, kan? Ci jorok. Jorok kéngkén orang. Ci jorok. Di pura désa. Bener. Bener. Ujian ci nagih gitu. Main aja nih. Iya. Eh, yo, ngoyong ci cek. Ada. Yén mula Ayu demen tekén beli. Tang obeng. Dek. Sing ngamah obeng Ayu, oh. Hah? Adi tang obeng orang. Kolaborasi aja penabuh, eh. Pang rame. Oh, nah. Again. Oke, siap, Yang. Ada. Again. Dingin tuh. Ah. Eh, dingin ragané dingin. Ada dingin. Mau jiket, mau gamel. Bungut ci to sing jiket. Apa tuh? Kulit black tuh. Ampura tuh, yang berjujur. Eh, ci sing dadi gitu. Ampura, ampura dulu. Ah, eh, apa itu mau? Benjang-benjang, Ya. Yén jagi ngerereh body, Citra White beli, ampunang Citra Black beli. Cangkang, cangkang rayu, Bang. Menang tuh nih, menang santai, coy. Ya. Menang tuh, nih. Ampun pedih. Yén tu pedih, yén barak, muoten Sebelum, belum, nggak dosa, belum. Belum. Bungu. Yén mula Ayu demen tekén beli. Dek. Duka curhat Ayu né dina dibi. Beli temponya nggak mau tuh, sayang. Eh, ya, ya, dia ngajar, Mang. Doleh bungut nih, Mang. Bila perlu yang dini pelek. Ah. Ini bungut tuh, Bang. Ratu Betara. Patuh. Patuh. Kolaborasi. Lah, Bang Gendeng, Bang Gendeng, nah, Ci, Bang Gendeng, Bang Gendeng, Bang Gendeng. Ento ad liu nak muani. Oh, sing ulian grogi cang ci. Ah, seken nih. Nah, nah. Tenang, tenang, Ci. Lanjut, lanjut, lanjut. Yén mula ayu demen tekén beli. Buka curhat ayuné dina dibi. Tuh ada liu nak muani. Bos tegeh nyemak nada. Bos tegeh nyemak nada. Engkén nyemak nada. Yén mula ayu demen tekén beli. Bos tegeh mana? Buka curhat iluné dina dibi. Tuh, ini. Tuh, ini. Ini. Wah, wah. Tuh ada liu nak muani. Nguda iluh milih déwék beli. Beli pragina bondrés, kau bobodo brin merengés. Beli pragina bondrés, tuah anggon ngilangang strés. Beli rauh meriki, tuah ngalih ragan ayu. Beli rauh meriki. Eh, idung to maguguritan, cai. Tuah ngalih ragan adi. Oke, dapatkan CD-nya di Bringketet. Mesti label itu. Eh, kadén ci cai dagang kasét. Saya mau dagang kasét, cai. Iya. Ci, panik benar tawang ci. Engkén? Terus terang, ya kéné tawang ci. Engkén? Berapa nomor rekeningnya? Ah. Pesok-sok, ci. Iya, kan? Berapa nomor rekening listriknya? Pang setrum aja bungut ini. Sing nomor rekening anu. Rekening listrik pang setrum. Ada cang gagah, ci saja. Engkén? Ci kan jomblo. Jomblo? Ci kan jomblo. Ah. Ini kéné-kéné, lé. Coba makenyang deh. Eh? Ini yang di samping siapa namanya? Isi bisa ngomong? Eh? Belajar, belajar. Saya gitu. Burungnya ngomong tuh. Alus nak. Yén jani kéné carané, cang nak beliu nyang lah gending 300 cang lah gending. Engkén tuh? Wah, apal cang besik tuh kéné. Yén ci dueg, dueg, nak lu nekang sekaya, nak muani tetep kepala keluarga. Tanggung jawabné utama, apang ngelajin raga, diapin bedik tetep ada usaha. Nak ketawa, nak kebleleng di jang. Nah, cak, cang nutug gending ci. Lanjut nih. Beli muani tanggung jawab kén ayu, modal beli tuah tresnané sujati. Beli boya cucun bupati, boya panak pegawai negeri, beli tuah panakné Pak Besuci. Adi kedék ci cang jujur, cang jujur. Wani jujur. Beli tuah panak Pak Besuci. Pijak kancil, oh, pijak kancil. Manyama metugelan. Kopi jak kancil, kopi jak kancil. Panakné Pak Besuci. Liak, cik. Onyang aja caranya ini. Mengajar itu, bupati orang. Oh iya, dia panak bupati. Oh iya, panak pegawai negeri, panak Pak Besuci. Kan pas kan mengendai kan. Kopi jak kancil. Bungut. Onyang aja caranya. Polisi malu, meja aja caranya. Ya, pas satu keluarga komplit. Eh, ini ada Ci, apa? Apa? Paket hemat. Seken nak magending seken, jadi lagu ngibur ini. Magending ané seken. Magending ané viral jadi tuh. Engkén? Laguné Ari Kencana. Cén to cang nawang sih. Eh, dia viral jani né kéné to. Wéh. Oh, anu kéto to. Ané kasirep to. Bungut sih kesirepan. Yang datang gini. Kedatangan. Tapi kedatangan. Kerauhan. Ah, to ya. Ning jani to, oh, jani demen nak. Oh, né viral. Eh, karena sos malu dah. Melajah kebatinan, boleh agulikan, yén sing punya. Sing kéto. Masih kéto ya? Eh, jiwa lagu ki. Melajah kebatinan, boleh agulikan, yén sing punya, beli sanggulé. Ngelah kalung, ngelah bungkung, makejang magadé. Telah suba pepayasan kurenané maadep. Ngubuh kucit jeg bangka sing karuan unduk. Ngaba krama Karangasem, jenengné serem-serem. Adénang eponé masem. Ngaba krama Buléléng, demen ngubuh céléng, jeneng kacir cara céléng. Pas. Ngaba krama Bangli, demen main guli, sambilanga nyeleng. Ci ngelah bungut, jaga bedik. Di purané. Bener. Sing nawang nak mayu-ayu, ngaba bungut jaga bedik. Maksud ci kéngkén? Eh, cang ci malu trima cang. Hah? Ngaba krama Bangli, ya demen main guli, sambil, oh, né bo nyelak, né bo cang ci, curiga. Ci trima joyok, ci. Maksud ci jorok? Eh, dingehang né malu tawang ci. Kéné bo ci ajak dua. Ya ci ningehang satua, ya ci ningehang munyi, dog pegat. Nah, tanggung jawab. Pragatang malu mara ci ngorta. Nah, tanggung jawab kéné. Nah, kaya magedeng do dingeh cang, cang sing bareng. Ngaba krama Bangli, demen main guli, sambilanga nyelak televisi. Ah. Nyelak televisi ngomong. Otak ci traveling, otak ci. Oh, berarti kita tuh jangan don't judge books to the cover. Apa artinya apa? Ngucap artinya. Kéto nak sing orang cang kéto bisa cang nama cang artinya. Cang sing nawang. Yé. Hari libur muridé mula sing masuk. Ada lajer gaédé sing maan susah. Hari Minggu muridé mula sing masuk bojog. Kesiap cang bené not. Ayo itu udah masuk. Sakti tu. Sakti. Tolak itu, Bang. Paman, gén cang uliang. Eh, cang sing bener-bener kéné, cang seken, kéné seken, nak aku ngibur ini. Ané, eh, ini seken, Bang. Seken, kéngkén. Ané seken tuh, cang kan sedeng jomblo. Ah. Carané, Bang, ci. Kéngkén. Aluk. Kéngkén. Eh, ngoyong deh kapan? Ngoyong. Eh, ya sedeng jomblo tuh, Bang, ci. Cang, Bang, cang tips. Kéngkén. Bagi semua yang masih jomblo, tenang aja. Tiang kasih tips sedikit. Carilah cewek yang ada gingsul di kanan. Ah, do ci ngawag-ngawag ngurin cang, nah. Maksud ci? Alih cewek ada gingsul. Ada gingsul di kanan. Ci dingeh nak né bobo. Yang gingsul di kanan. Artinya penyayang suami. Ah, cocok anggon kurenan. Gingsul di kanan. Yén ada gingsul di kiri. Gingsul di kiri. Pencinta keluarga. Cocok anggon kurenan. Cocok. Yén ada gingsul di kanan dan di kiri. Ada luung tuh. Penyayang suami, pencinta keluarga. Wah, luung. Ané sing dadi alih gingsul papat, do alih itu. Ah. Tadi luung, lebih sayang keluarga, sayang suami, sayang anak. Do alih gingsul papat do. Tadi gitu. Celuluk tuh. Papat gingsul nih malam pertama cuk rotak. Papat gingsul coba ci. Wéh, malam pertama cuk rotak-rotak méh. Beli greno cuk lu nge. Nge. Ci bas ruwet kali si kéné nak lo bas ruwet yén cang dari BH né cang nolih. Uli BH ci. Uli BH cang nolih. Kéngkén. Yén ngalih cewek né BH nu selem, cewek kumbel. Adi? Kéngkén, nyén ndak sing cocok. Nggih, durus. Nyén ndak sing cocok. Debat ilmu kebatinan nih. Oh. Nggih, durus. Nggih, ring dija kesisipan ragané. Yén ngalih cewek tuh di BH nu selem. Terus maksudnya? Dong ngalih cewek nu selem. Artinya ceweknya tuh kumbel. Oh, pas. Saru pang saru dakiné BH nu selem. Selem. Yén warna putih to sajan. Adi? Dadi mangku cing. Maksudnya? Mara sarwa putih. Artinya jadi magending, pokoknya magending menghibur. Menghibur. Pokoknya magending, kan magending ya. Ci jeneng, ci magending, magending. Ya, gending, gending né kéné to. Gending né Rai Sukerni to. Ya maksud sini. Eh, di ngadung ini nak sing kéné sing ngadung. Eh, maning kir, mulih, karbit sesep. Cing lah cicing. Ngelah. Tuh, kén mah. Dari kéné, nah, Engkén. Mapan raga jani né ada dini di Pura Désa Gulingan. Mun ci ajak ngadung pules kéné, Bo. Eh, satwané léak. Oh, satwané ada dini di Mangupura. Mangupura. Raga sing jak ajak telu gén. Sing jak telu gén? Nak di belakang bo ngantos. Oh. Eh, ci ngerti kok tuh. Tumbén jani cang ngigel sama ci. Entong kawas. Biasané cang ngigel nak aman kan? Aman kan? Eh, jak sing nyidang, main pesuang ragané. Né sisa ada pergino luar kan ya? Hah? Né Gus Samsudin sih. Ah, uli Thailand sih. Anu kéné itu bagian cucat platform. Cucat platform. Ngetang, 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 gitu. Nih, Bang, nih. Apa sih, bekelo, gue nyanyi mau apa rame aja. Nah. Dablo. Mai pesuang baci. I love you. Mau galau, asli nih kali. Ayo ke wong gambal. Apa ya kalau pesun ini? Ya kalau ngigel apa sing sebenarnya? Orin, orin nyamo jojo dek orin pepaksin, Bu. Yén jejak ulung dibokné mati, yén jejak lucu. Iya. Nih, Bang, jangan, jangan, jangan. Nah, iya. Nah, nah, pemangaturannya banget. Iki mau setok ya satu-satunya niki nggih. Sisa-sisan gerubuk. Mik yang ngomong, mik yang ngomong. Yang tentu. Apa nih? Pegat, legat lah balik. Aduh, ajak pergi no tua, pegat-pegat sih gambar. Punya, ngomongnya punya. Iya. Wé, ada nih minum nah, punya. Eh, bo, né pada manjang, eh. Munyin yo, eh, cara los, los pegat, los. Apa aja, Bang? Eh, tawanci. Engkén nak cara ngilem tuh. Kéngkén. Lawan siapa ngeranang tuh? Apa? Dut, maju. Kalian, Dut, banyak dulu kan ngotot, Dut. Ya, gitu. Dut, cing ambol, cing ambol. Mai. Dut, maju lu. Nawang siapa nang ngeranang munyin wus? Apa? Dut, arap kiap. Arap kiap. Hah? Ah, kejegitan nih. Ya, ini kok. Wah, ngeranang nih. Nah. Eh, ilang gigi, eh, ijo dulu. Terus gitu, kan? Eh, ilang gigi, ijo, ada nulung. Ada nulung, yang pidan ilang gigi. Belum ilang nih. Maklo. Ilang anti nih. Sing anti. Taing. Bang. Woi, sing idang anti to. Jangan sing idang anti, apalagi yo, men. Segar, segar, Kak, segar. Segar. Adeng, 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 adeng. Bobong aja. Coba, barak, barak. Apa? Barak. Kuaregan. Oh, wareg, wareg. Wareg, wareg. Oh, Kak, bo makelo dong. Segar dulu, segar. Segar, segar. Nah, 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 ngoyong malu nah. Ini bos segar nih. Oh, segar, putih. Ya, ya, cacing, cacing ngerti. Eh, apa kan, Kak, selama ini? Eh, odak aja ngotot nyamain cini. Eh, ci seken, eh, ci nuntun kan, ci nuntun, ci ngajak, cang bingung, cang jejeh, cang susung ngejak ngorcong. Bo ajak duri, cang. Tuutan cang pakai. Oh. Jangan ada lakon hilang duri, dapat pegat. Jet, kéné né. Apa né? Apa né, jet, apa né, belah? Opak bolon bool. Kau né, kau né, tegak. Apa? Apa? Kau. Coba sih. Sebentar saya sami maklum ya niki, wau teka ring Cina niki. Ampura niki yén ten wénten ngerti niki wénten artian di bawah. Wénten subtitle lagi. Matur ané beneh, ci orin naé, ci bo tawang, ci ngaturang ayah. Seken né banci di proyek serempet. Nah, proyek nih. Eh, apa? Korek, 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 Kak, korek. Proyek. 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 Makelo-makelo cang korek-korek nih. Ajak dong oto ci tanggung jawab. Kira-kira ci, Kak. Kira-kira ci, Kak. Begaya. Yén bokak misi ci. Oh, boleh tuh. Iya. Kira-kira ci, Kak. Wih, matur, matur, ci malu wak marap pesu. Eh, marap kiap, marap kiap. Ah, nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Nah, nah. Sangroh nyamo jani nah. Om Swastiastu. Hah? Om satu-satu gitu. Ingat tuh, ingat. Ingat tuh. Ada, ada. Om Swastiastu. Ada, ada, ada. Om satu-satu. Tuh, encang, encang. Om satu-satu. Ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, eh, sabar, sabar, cang ini please, cang ini please. Om Swastiastu. Nah, nah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, kanggo, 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 kanggo. Kiep, mah kira-kira kerja. Kiep. Ah, harap kiep, harap kiep. Bapak-bapak. Bapak-bapak, ibu-ibu. Iya, iya, apa ya? Kamu apa? Eh, nih, ini apa besik? Papat mempen bahan nih, ini mesti apa? Eh, begitu sakit untuk lupakan kacau. Betina kacau, orangnya bodoh. Sekarang matur, oné dah ada. Sing, yang penting ada lu, ada ingat. Ya, benar. Bapak-bapak, bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Sané wangiang titiang. Tiang, tiang marotin. Kontesan. Dia, para busan orang luar jadi biar ke kanan ke kiri lah. Ah, kéné nah, makelo-makelo cang stroke nih. Cang gitu. Dia cicang nih ngajak ya. Kan enak. Agak ci ngajak. Ya, ya, ngurut, ngurut. Ya, cang ngajak nih, lén tuni langsung cang nasi. Salah, salah. Belum ada salah. Ya, ci langsung. Ada yang ngomong nah. Nah, jadi cici boci ding kira. Ada yang ada. Ada yang ngomong, "Sing dadi oyongan lah ya." Polos gedé. Woi. Sing dadi. Sing dadi oyong. Ding, gitu. Endok gigi ya. Nek lain nek konyangan. Ini. Inggih, ibu-ibu, bapak-bapak, sané titiang. Sané titiang. Sané titiang. Sané, sané titiang. Sané titiang. Sira tiang niki. Sira tiang niki. Ring dija tiang kesisipan niki. Aduh. Eh, eh, bang polos, Kak, tuh mirip sing ngene no. Matimu. Nah, gitu mirip kane. Boleh. Nah, ngajengmu. Nah, orang marah busan nekat no manci. Engké di wantene. Engké nih, makan malu apa mau payah? Makan. Polos, mau malu kalian kan ngencah kejap. 5 menit saya aduk bot lah. Apa, eh? Nasi ya, teh. Apa? Ah. Eh, beguling ditu nak lu mau misi kulit nyelah kulit, eh. Yoga. Yoga. Eh, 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 kecil aja. Ayo, ayo. Nah, nah, cang ide beli. Meh. Ya, yoga. Makelo idup, Kak, makelo idup, Kak. Makelo, makelo, Kak. Belum hidup. Nah, nah. Kan sehat loh. Oh. Sehat, jadi kan ngaturang ayah. Ya. Nah, adané raga dini dija? Dija? Di Pura Désa. Eh, di Pura Désa. 11. Jangan bertakon. Iya. Yén bani melih né jadi. Sing ada bani melih né, nyén odén ngigel dini. Pecah kan gedé pelih. 11 12 cang deh. Adané dini di Mangupura. Mangupura. Magending bisa, magending bisa. Eh, ci bisa magending? Ci bisa magending? Ngudiang ci bisa sebenarnya jak dungo néné néné. Barong, barong. Iya, barong. Barong lah, barong. Tuh, kan bisa sih. Kan ngigel, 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 apa barong? Telung latihan. Aduh. Mapak barong, udah dengar, mapak barong. Mémé barong. Panak celuluk. Ay, panak lacang. Kakak ngigel barong. Kayak kopi. Iya. Eh, tapi, cuma dua aja, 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 aja. Baru suruh mabok, genit aja, eh. Kalau ngigel barong. Ah, bukan barong. Apa? Barong. Barong. Jani. Jani. Nah. Ngigel lah, eh. Ngigel, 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 ngigel. Siap, siap. Barong buntut apa barong sikut? Barong buntut, barong buntut. Barong buntut. Oh, nah. Silakan. Kok. Ais. Oh, cek. Mulai keren gaya. Oh. Jangan salah, né juara satu Taman Ayun. Nih. Ah. Oh, dia nama daftar tuh. Wéh, jak luung sajak. Jojoné, Bo, jojoné, Bo. Ampura niki barong agak epilepsi deh iki nggih. Angel lah barong. Niki nggih stok barong tiang niki. Pak, Pak, Pak Nyamuk. Eh, jadi nggih, niki nawegang titiang, niki wénten siki manten niki kanggiang kidik-kidik nggih. Niki wénten bangké. Masih ada orang bangké sing tadi. Apa adané? Ayo nggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Serius nih, serius. Sira sané madué ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan. Ya, ilmu. Ya cang ngomong ilmu pengliakan. Oh, ngomong sih. Ya cang contoh nih. Ya cang ngomong ilmu pengliakan. Oh. Cang sing nawang. Ilmu pengetahuan. Hah? Sané uning lima kali lima. Terus sampun masuk malih. Bungut lima kali lima. Coba wayah tadi itu masih. Yén bani nih. Yén bani nih. Terus kéné, kéné. Alus, kan, alus, ya. Ya, pura-pura sebat kan. Mara tuni tut ngojek, Tut. Ah, Tut. Ya. Polos. Polos. Tut, polos. Yang. Tut, yang. Bén sada nawanci. Iya. Polos sing alih tongos. Eh, jani kéné carané, tau. Iya. Mapan raga jani ada dini di Mangupura. Mangupura. Ci kan seduk. Ci seduk. Ah. Ci seduk jak konyang. Seduk. Jani kéné carané. Iket. Mai mablanja kamu. Ijo. Ijo. Nggih, ke peken. Peken. Nyén nawang nyén ada raga berangkat ngajan-ngajanan nih. Masih jan ditu dingeh cang di peken jauh, eh. Peken jauh, dagang masih jan. Eh, enak. Sekan enak dagang tuh. Pih. Sing kéné sing kéto lan jani majalan. Jalan. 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 Pokoknya nutup di belakang, jadi buka nyalip pada. Cang duriné ilang yang kanen. Ayo, jalan, jalan. Eh, cai ngudiang motong kamu léak. Main. Apa nekuk sini? Wéh, bedik, maan. Bén bedik kan, Pak, sama Ci. Jalan. Ya. Oh, ramé, pekané ramé. Eh, kencang, kencang, kencang. Nah, adek tuh. Tuh, tuh, tuh. Yes. Eh? Ada nak jegég. Ada jegég ya dia. Rai, mara marasa batis cangé terapi jani. Maksudnya? Ini ulian batu sikat, bolong-bolong. Eh, Wéh, jegég-jegég, deh, pegang, wéh. Engkén, Dot, maju, Dot. Hai. Hai. Tut, tut, tut. Hai, cewek. Maksudnya orang cewek. Hah? Cewek nih. Cewek. Aé cewek, jani cewek ménjek cowok. Ah, awak pasti saing ngalih bencong. Tuh, betantang biasanya, kan? Betantang. Kan, tante. Nah, maju lah, Dot, ngerayu kira-kira. Halo, Tante. Ada nelpon, halo. Halo, Kak. Kenapa, Tante? Hah? Jegég-jegég, Tante, nih. Nih. Sing ngalih ojek, Tante. Eh. Again. Rai, yén nyi ngantén aja tuh luung aja nih. Bibitné luung tuh. Karena yén nyi ngantén jak tuh pasti panak nyi penyu. Adi penyu di orangnya. Uling jenang tuh, tuh Déwa Ratu. Ini cakang penyu orang ini. Eh, ada malu takon, nu siteng menék. Ya. Ah! Apa orang Kak Hang? Nu siteng menék. Menék dija dinyo, eh? Ya. Nénék, eh, petanak petakon polos. Ah, adi giginé misi sepasi gitu. Bé. No badan gigi jarak jauh, no. Jeneng. Apa? Jarak jauh. Nah, itu apa maksudnya physical distancing tuh giginé. Aja kéné. Ajan, eh, beli, nak ngudiang nih beli. Eh, apalagi dia nado cewek kéné. Bé, ceken cewek nih. Ceken cewek nu kéné rayu nak ngaji. Rayu. Baik, nek kéné semangat, Ci. Eh, Cek. Hah? Engkén. Engkén. Eh, nak biasané tawang, Ci. Kéngkén. Yén nak ngangon bungkung sing gitu. Benar. Yén lolong ngangon bungkung kan dini misi permata, misi, misi berlian, misi batu akik. Ini di kolong ini misi batu nih. Yé, pang tawang beli dija. Di kolong. Di dini manggon yang biasanya permata. Permata. Kéto yén nak luh zaman jani. Benar. Yén yang kan nak luh, nak luh né suba apa modern gitu. Modern itu. Jadi batu akik begitu maan pica uling Betara Gunung Agung tuh langsung caplok. Menyatu dah déné nawang. Oh. Nah. Ajan. Wis ada nawang, Ci. Kéngkén. Kok tawang kan dadi nak luh kuris naké batisé malu bedik engkén nih. Sing penawang. Sing penawang. Engkén. Né kenapa? Karena apa? Né mabulu batisé. Ah? Sing ja bulu né. Apa tuh? Madan akah tulang. Karena masuayah tulang yang itu. Masuayah. Eh, luung-luung ja aja néné penyu, ya, cicing piking néné aja ada lima néné kadini ja nyilek-nyilek kéné. Nyén orang, nyén orang. Otoh mi Déwa Ratu. Eh, ada jenengné cara Sailor Moon. Eh, sana lé. Mara, eh, mara, mara cang rungu, Ci. Adi, Ci, né, nyio. Ah, kéto naké. Mara cang rungu ké. Ternyata terus Sailor Moon. Ajoy lé. Ya, mara cang. Eh, nyi, Ci. Adi nyi, Ci. Eh, nyi, Ci, nyi, Ci. Eh, kéto naké. Ci ping, ci ping, ci ping. Ih. Sukat beli ketemu adi. Kéngkén beli. Suba ada ragu di hati adi. Engkén. Ternyata nak muani. Aduh. Bencong. Sing. Masa sih gitu? Eh, kéné ané seken tawang, Ci. Ané kéné nah. Jun Bintang. Duga sé cerik, beliné manadi ngambun. Hei, hei, hei. Di suba keling, tumuda balik ni manin. Yén mula jodoh, tusing dija, tresnané tegeh, tusing ngorang-ngorang, tua wantah adi, né sayangang beli, yén adi magedi, pasti beli mati. Betul. Dugasé cerik, sujatiné adi muani. Adi suba keling, dong nguda dadi béncong. Yén mula béncong, tusing lakar kija. Béncongé teka, tusing ngorang-ngorang. Tua béncong adi, né béncong sujati. Yén adi magedi, béncong langsung magedi. Dugasé béncong. Dugas béncong. Mai. Engkén, engkén, engkén? Sing kéngkén ci ngorang cang béncong, di nak gumin ci, nanang ci ada dini, keren ci ada dini, muka banjar ci dini. Sing kéngkén yén yang dini ngelawan, cang ngejot bangké mai. Oh gitu? Mula kéné ja muani-muani di gulingan. Bani nyacat di jumah né gén. Yén saja mula kéto cai rarung. Sing, sing kéto. Ayo balik satu. Sing rarung. Karena rarung. Karena kau terus rarung. Sing. Diajak mandongan, bulas patuh jalané. Ngéné, ini, Bo. Ini bulas. Ah, jangan lah, sekarang ngerayu nawang, ngerayu nak lo tuh. Apalagi anak-anak muda di sini berikan contoh nawang. Pendidikan gimana caranya merayu seorang wanita di depan umum. Oke. Jangan meleceh-melecehkan seorang wanita, orang bencong, orang bancih gitu. Weh. Oh, tenang, tenang. Eh, tenang. Sabar, Dek, sabar. Sing jeg uling tuni kaku di raméné nyana malah kipekin mengkeb. Aja nasi cang meklepot nasi talené nasi. Talen apa? Talen celana. Sing nganggo celana. Oh, sing nganggo celana. Langsung celana sing. Sekarang ngerayu. Rayu. Eh, sekarang rayu, nah, rayu, sekarang, sekarang. Iya, rayu. Eh, ngajeng kadang itu ngajeng. Eh, yén cina lo buat serangsot. Kau plak seken ke Dorané no. Dek, ini tadi. Ke Dora. Dora, Dora. Kiping Dora. Eh, kayak Sailor Moon sewot kan? Eh, kena-kena yang, kena-kena yang, ada yang masalah buat lawan yuk, lawan. Nyén orang ini, Cang. Sailor Moon. Lagi bapak bencong cek dulu kan. Masalah. Eh, nasi cang cang ada aja seken bareng. Ah, takut. Né ba pregina-pregina jorok adané lain. Maksudnya kayak gitu. Boleh niki to né dadua to banyak sopan. Né ajak ketelu dia song jet né dengan di malam umum. Eh, dong song jet ada tuh. Apa tuh? Eh, song jet sing né. Apa tuh? Aksesoris lagi namanya. Aksesoris apa? Iya. Aksesoris. Eh, cewek. Ah, cowok. Cewek, Bu. Beli orangnya nih. Biyen, biyen metakon. Biyen metakon. Cewek, cewek. Eh, cewek. Sil, cewek, sil. Eh, bapakmu tukang pijit ya? Kok tahu? Ya, karena kamu telah meringankan beban-bebanku. Ah, ini nyambung dong, sih, makasih nah. Tadi dia ada berangkat tadi. Saya. Ah, kaca bolos ya, Engkén. Gua pasrah ya. Gua pasrah kan. Ada tengah senggen. Eh, nak zaman jani nak benar nak luluh rayu nak lagu nak menengil ni zaman jani. Hai cowok. Hai. Bapak. Oh, Nek, mai Kak, maju Kak. Eh, halo cowok. Eh, cowok, halo cowok. Eh, Kak, cewek. Eh, eh. Cewek. Cewek. Eh, de bapak bahasa aja. Cewek. Eh. Coba cek pasti wek. Eh, sing. Sing ada. Hai. Yén ibu-ibu cewek. Eh, Kak. Karo cek pasti wek yén nyising. Eh, Kak. Ibu cewek terus bencong. Eh, yén yo sing anu. Né adané cedok. Cedok. Maro cek pasti ngelenok. Iya, iya, sing nawang né badan bajang-bajang sing telandep ukir kulantir. Maksudnya kan? Di duur mendep di betén kenjir no. Wah. Ah, iya. Apa batis kenjir no. Eh. Iya. Tegas saja nih. Ayo, Kak. Waduh. Eh, mai, mai, ayo, ayo, Kak, mai, Kak. Yang dot metakon, sekon nih, sekon dot metakon. Eh, cewek. Cang bang metakon nih, biar ai cewek, udah kuning. Kak. Iya, cewek. Bin pidan Kak kar ka setra? Udah setra, weh. Dadong melaos wong di yang guru. Yang guru, weh. Mau jalan, mau. Bang, mau bahasa kilo. Kén bahasa. Ese polos. Eh, rai. Polos. Eh, dong suba kén bahasa. Nyonyo cang sengaga tua apa ke kéné mesti nyengak nyonyo mesti. Sakan nak kang rayu. Oh, bo. Nah, nah, ada bedeh, nah, eh. Tuh, tuh. Eh, cewek pasti, apa namanya, make upnya pakai spidol permanen ya? Kok tahu? Ya, cantiknya terus gitu, cantik ya. Nyak sing ah, makasih masih oke lah. Eh, cewek pasti make upnya pakai spidol permanen ya. Cantiknya awet cicing. Iya. Nah, gitu. Oh, cicing. Sailor Moon sing apa dialog? Sing apa? Oh, gitu. Oh, aing ngacak dua. Coba tinggal apa lagi sing bisa-bisa. Aduh, kau orangnya nah. Miratu bungut apa ya, apa? Eh, bungut besik apa anyar ya, Bang Abu? Cang heran, cang mana, Bu? Sekarang rayu ada sekarang. Rayu, rayu ngelayang bahasanya. Hai cewek. Ya. Kita tukar-tukaran. Cewek yang mana? Dua ada cewek nih. Sekarang rayu. Cang, cang, kamu matan secek nyi, cang ngerayu sing nyi, minggir nyi, cang nak jereng. Cang memilih, Cing. Hai cewek. Ya. Kita tukar-tukaran tulang yuk. Tukar-tukaran tulang, Bang, biar gimana? Ya, kamu jadi tulang rusuk, aku jadi tulang punggung. Ah, gitu. Beli, beli, beli. Beli, beli, beli. Beli, beli. Makuah, makuah. Beli. Engkén. Aduh, ngejar cang, ngejar cang ratu, Betara. Beli nawang dija dagang bensin, Li. Nawang. Dija to. Dini ada, ditu ada. Tahu nih ada, tahu. Itu beliang jep aliter nah. Aku kena. Aman unjal beli kéné. Itu nak yang gitu. Eh, cang itu beda dari dunia lah, Ci. Nah, sengken. Ih, Sailor Moon kok gitu? Aduh. Hei, hei, cang kan nampak nih. Cak juang tuh. Oh, ini juang cang. Cang pasti undangan saja. Eh, ini juang cang ada perang pedang pedang nih. Saja. Tang ting tang. Awaknya mau munyi tang ting tang ting. Ngenget. Wah, wah, wah. Eh, beli yén beli nyuang nih. Engkén. Dora néné-néné abulan pitung dina lablab sing lebeng-lebeng. Oh, adi. Nak matah bé néné-néné, katos bé néné. Oh, jeneng niki bicara traktor jeneng kene. Mira. Nih, kéné jegég titiang uling gumi Gadungan ngaturang ayam mriki cara traktor. Kita cara ngerayu nak luo, tidak bisa menghargai seorang wanita yang sing wanita yang lekadan cai, cai sing lekad pedini nawa. Hargailah wanita itu, apalagi ibumu. Masalah waktu. Milu munyi traktor. Eh, pasti selo kebus yo. Eh, bapakmu tukang traktor ya? Iya, sing nawang. Itu olinya masih di kakimu. Aing yo busan mai. Eh, cewek. Bapakmu tukang pijit. Eh, sekenal cewek nikah ada dua ada cewek. Kamu berdua. Oh, kenal nama apa? Bapakmu berdua jadi tukang pijit ya? Enggak. Eh, cang boleh. Ulahan yang ya itu biola sih. Kan mau mana amplop, ya? Ya, kan mau baca malah. Mau mana amplop ya? Bocah nyerahan sak. Dona amplop dong. Ah, amplop tuh, oh, mana itu sih, Man? Iya, dia mau keluar. Eh, dong menjawab, cang lawan. Nah, ané cén gék Dora. Hah? Né cén. Ngomong nak nyi, eh. Bang taén cang nepu dakocan mapalu. Beda koncan cang orang. Kenapa Sailor Moon? Ah, dewasa tuh habitat aja tuh. Ah. Dora dari mana? Dora dari mana? Dari rumah. Eh, bolosan sama. Eh, nyawang, Dora nyawang, nyawang, sesep jit nyawang. Aduh, celakanya sesep jit nyawang. Jit apa sesep? Sing ada. Ih, jangan bisa sing ada. Eh, tak ngudang ni sebenarnya jak dua ni, ni, ni. Ngudang orangnya main ngigel jak yo. Eh, oh, lu. Eh, nah, lu. Eh, eh, sedot, eh. Bangi orang ngigel jak yo. Yo nyén. Nek. Iya. Nyaman, nah. Mano, mano, nen welangi, no, ada ya, bahasa Karangasem, yo. Ye, Karangasem apa kenyang terus munyi. Ijo nih, nganginan, gitu. Nganginan, nganginang nika. Oh, berarti lengkap ya, Karangasem. Oh. Eh, tak koceng nih, eh. Tak koceng nih, cang ya. pameran cang ban né. Artiné lengkap, yén di Badung lén. Badung lén. Nungkak-nungkak. Engkén? Kija to nganginan? Nganginan. Nganginan. Kija ngauhan? Jani melali Gatot Subroto. Engkén? Gatot Subrot. Pegat ada nah. Saya Gatot Subrot. Cang nak layah sebentar terus ngayung cang layah masa cing nasi. Nen, ah? Jong nasi. Duh. Sedep. Nen, yo, ren ngudo. Eh, main. Cai, cai, ini Bang Bong. Eh, pesu besi duri, akeja benata ini kan jadi kerayu kan ci. Adokang bunguté dini. Mau belum, mau belum? Lawan lo, lawan lo. Lawan lo. Johan. Johan, bungut nani ni. Ya. Ada cek. Eh, alan bapak tuh, yang alan hujan gumine. Ih, piratané né bungut nani kenapa sih? Bungut nani né, aduh, cai cuma bungut nani, aduh. Adi kéto boné, karpet kena sesep, oh. Adi nawang, guys. Eh, yuk. Yén nyi nyuang jak yo yuk. Oh. Duh Déwa Ratu, jarak 5 méter nyi ngidang madiman. Adi. Bungut nyi patuh tu 2 méter. Sing jodoh. Yén ngorang bungut cang kiap pelih ci. Eh, pelih nyi. Kénkén? Nas cang ngatrek. Oh, nas sing ngatrek. Eh, lo, yén ci payu jak yo ngelah ci panak asli piccolo kan. Bungut ci. Adi, adi cara film-film adi, adi hari Minggu. Senggok. Eh, ci, jadi kéné nak, ini takon ini bener sama ci. Eh, yén sujatiné jak dua nénéné, cang nak seduk main cang lima. Oh, beli petaken mriki titiang sareng kalih niki ngudiang kénten. Bener. Loh, jemak dagangané. Jani tanjang mumpung nu ramé dini tengah pekené. Ah, dong berarti titiang madolan ajengan. Ajengan? Nggih. Iya, dagang. Tegep wénten niki sané mesemat kalih nika, kénten ayam. Ayam. Ané mesemat tiga nika bawi. Bawi. Ané mesemat pat nika ampunang ajeng. Eh, pasti kambing kok, kambing. Dan sampi, sampi. Dan apa? Cemper nika. Ah, nasi, nasi. Adi cara ambulan. Ini ngadep ini mendagang apa? Eh, sopir ambulan sebenarnya. Yan sing petoang nasiné sing ya munyi sing ada nak nawang ada nasi. Oh, betul nak ya nasi. Nasi. Ada kéné model tukang nasi yang ngalan wareg pasar. Adi kéto. Itu masak. Eh, bang, bang, yuk, bang, coba. Makan, makan dah saja wénten ajengan jero nggih durus. Sudah pasar. Niki wénten sangan. Sangan lo. Eh, dijuk tuh ya. Dijuk. Padahal. Sangan ada tuh. Oh, ini sangan. Wénten sangan, wénten toya. Wénten toya. Ah, niki toya. Ya. Kang toya. Ah. Nah, nyo. Ya, nyo. Nasi né, nyo. Né caplok, bo. Caplok alus nangé. Loh. Yé, Rai. Medagang adané melang penyervis. Pembeli dalam raja beli. Beli. Makin kéné cang gedang basang kenot. Beli. Engkén? Tiang mriki madolan nika ajeng-ajengan wénten, sanganan wénten, toya wénten. Péh, pas kemenang cang cedok basang. Ah, tiang mentaké numen banten tiki nak di dalam ngebon. Eh, gampang. Tenang. Eh, gampang. Eh, Bapak bayar. Eh, Bapak. Udah nomor rekening nih. Rekening listrik anak pas setrum bungut saya. Eh, beli banten panjang atur kan kénten. Nggih. Terus makin pintonin dumun niki ajengan sané adol titiang. Nah. Narasang dumun yén kayun ya durus. Kayun cedok masak pas. Yén nggih dados waliang malih niki ampun nak niki kan last order tiang niki. Pasti. Tapi coba anu nggih, durus, durus dados cobain nika, nika ayam nika nggih. Ayam niki? Nggih. Ayam. Cika orang seduk, orang seduk basang jangan. Meh. Ini madan pergina basang. Det, det lah di gigi ngensut. Eh, ben-ben ada. Kan udah siap deh. Hah? Adi? Eh, kalau ini bergedel. Adi, mangkuk. Aduh, nelu, nelu. Ngoyong, ngoyong. Terus nyoba. Beh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Iya. Aduh. Ada apa, Bu? Nih. Mih agak cang bedik nah sempu. Nah. Ken. Yén kéné, yén aso-aso nén sing beneh nih. Apalagi masak di tengah. Ini sakit basang. Sapunapi nika jero, sapunapi nika ajengané. Durus, durus jaga tumbas. Ya. Sekan-sekan cang matakon jani. Inggih. Sebenarné nasibé apa né? Nika ayam. Saya mungkin. Kéné, aduh. Sakit basang, Kak. Nénék, oh. Nah, ayam modél mangkin nika mapresto nika, makanan té madaging tulang nika. Sing, né kikil né. Kikil. Eh, tau apa kikil ayam? Sing. Kikil apa? Kikil jelema né. Eh? Ih, oh, tepuk sih, eh. Oh, sajuk. Ih, ci makan seduk. Akan pedih cang mandu. Kan sakit né basang ci jak dua lenga. Aduh. Usap ci, ci lo makan usap. Gitu. Usap. Berarti cang sakit. Cerita, oh. Ci sakit. Aduh. Aduh. Ini masalahnya nah. Eh, nyén sujatiné cai né, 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 né. Basang timpal cangé sakit oné. Eh, sekan, sekan udah jadi oné. Nah, nah, nah. Sekan, sekan né. Aduh, suba uling tuni beli kadi rasa capluk, capluk. Dini di dia. Aduh. Yang mangkin mapisuna ngorang niki bé napi? Bé jelema. Bé jelema. Niki ngorang bé jelema. Bener. Yén amun kéné té luwih ajengané. Orang beli bé jelema. Niki tuah ayam. Sing mungkin. Aduh, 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 aduh. Sing mungkin. Eh, yén ento ngencang, samrak, pedalem nyampat, ngadéng-ngadéngin nah. Mangkin tiang matakon, niki beli sareng lima sira niki sujatiné mriki? Nggih, cang jak sing adolén. Cang ngoling, orang cit. Tiang jak konyang uli jagat Mangupura. Bener. Pih. Toh, toh. Eh, cai, eh, main aé tinggal. Wéh. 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 Baik kéné. Wéh. Sing dini. Wéh, ngangsal nak. Eh, ulang, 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 ulang. Anggap latihan, anggap latihan. Ulang, ulang. Brengsek. Eh, nak buat tegang né. Ulang, ulang, ulang. Eh, itu badong hitungan, kan? Pamisi kan? Uling dija orang? Oh, di Mangupura. Oh, né dong né anté-anté ditu di Mangupura. Yé. Mani cai kanti kecau ngalih maman kéto. Jani nak dini mapisuna ngorang né bé jelema. Oh, pasti bé jelema tuh. Sakit basang cang, Bo. Oh, pasti né, pasti. Né timpal cang dua dadi bukti. Eh, aduh. Sujatin cai né, caturiga cai né. Jani kéné nah. Yén sing mula saja ci makala lelima dini gerubuk. Pemadan dini né Désa Cau né pang tawang ci né suba murid sisia kesayangané Ki Balian Batur. Eh, aduh, aduh, sajan, Bo, aduh. Bang, Bang, Bang. Aduh. Wah. Bo. Sil. Eh, aduh, sing adolén né bo madan Ila Wali. Sekan cang, Bo. Aduh. Asliné. Eh, cang sing banyak kan, panjang kali lebar nah. Jadi gini. Again. Alih seluk kebo rajan cainé orén mai. Édéngang kawisésané dini, kawisésan apa ja bisa. Wéh, né pang Luh Wali lawané dini. Nantang, Cir. Sayukti. Dong kéné muridné Balian Batur. Ya, suba nyi kéto nah. Eh, cai ngantosan dini. Cang orang ajak dané cai. Nah, dengan ngadanin Luh Wali, pedalem cang cai-cai jak lelima mulih-mulih bangké, adénan cai jadi mulih hidup-hidup alih rajan. Eh, cang sing kal mundur setapak, antos malu dini nah. Nah. Ayo cai malu dini. Begedi. Nah, antos malu. Dek itu berangkat jadi. Berangkat. Cemat. Kéné nyén, Mbok. Antiban-tibanan asané madagang dini di tengah pekené tumbén jani maan pisuna cara kékéné. Ayu aki lo. Jani kéné. Oke. Pang sing nyén ulian iraga. Apa ngusak-ngasik jagaté dini iraga pisunana dini? Ayu aki. Orang jani jai guru. Ayu aki. Tangkil jani majani guru. Ayu aki. Kau kéné guru. Wadiya kaki ratu asira di Balian Batur. Manggarengan anak kira ada wata-watan kepada Udah. Ning ngudiang jani cening kauh-kauh. Sing yén titiang nawang lugra titiang, Hyang Guru, puniki yén wénten gatra titiang wau saking memasar. Sayuwakti. Punika wénten réncang anték-antékipun. Enggak lah kaya. Titiang nika ngekocap madagang bé jelema nika, Ratu. Sayuwakti, ya. Ulian titiang sisia prasayang Ratu iriki ring jagat Cau. Dadi ulian tu cening ngeling. Sayuwakti, ya, Ratu. Inggih, men kéngkénang tiang amunika tiban-tibanan rasane titiang madagang irika ring tengahing pasar. Tumbén mangkin titiang maan pisuna kadi punika. Jerih nglawan antek-antek ya ni buyang. Ah, mungkin suba kawisésan gurune suba pang guru. Onyan tu. Kejang sakancan pangliakan. Yén indik bisa neluh Nesti Neranjana. Tumbén jani Déwa kalilih kajang antek-antek ya ni buyang. Titiang nénten jerih, titiang nénten makirig nyen tapak paling sapunika. Kadén guru akéh madué sisia. Mangda wénten nyarengin titiang. Yén muncul liun kawisésan gurune suba serahang guru kabéh. Nung aja. Nah, paling ngelah jani. Oh, jani sisian-sisian. Pada masih ajak. Buka gebuk, buka gebuk. Nggih, sapunika Guru, durus-durus malinggih dumun. Nah, to ada nada dan bocah makejang. Mai, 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 mai lo. Nah, ngajeng, ngajeng, ngajeng lo. Pesuang ibannya ini, pesuang ibannya ini lo. Pesu lo. Ah, inggih, Hyang Guru, sampun, sampun. Itu pada sami. Eh, sisia pada sami. Apa awinan guru ngutus anak ke Déwa Jati? Wiréh guru katandas kapining Gedé Kuyang. Awinan jani guru ngidih ngulung kapining Déwa. Men kéngkén adu kayuné Déwa nekal tempal kapining mungkin. Masaut lo. Nah, lo masaut, masautnya lo. Inggih niki agak kera niki pesautnya nika tu. Gitu jani. Nang laut jani. Ujug-ujug di tengah Setra Gandamayit. Rehang pangliak nyai ini jago kejang. Itu masih. Ayo kita, ya kita nyet lo. Jalan-jalan jani jumujuk ke tengahing setra bebajangan. Rehang kawisésan nyai ini. Pang sing pocol nyén adané melajah di jagat Cau. Rehang, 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 nyi dadi apa nyi bisa? Suba dadi bojog, suba dadi badé tumpang mas, tumpang salu. Selep-selep layah nyi né, selep-selep layah nyi né lo. Édéng-édéng jadi kebiasaan nyi lo. Ajak makejang sih kita. Hari sampun sira ketemu nugraha. Wenang sira menati ngelaraken ada loka nesti neranjana. Sampun. Iya, temaké itu. Narake. Iya, itu. Satya kala. Paring pasti begitu juga. Bukan begitu. Paring. Kaya. Matua kena. Apa kuwi apa? Setra menampa canang. Amadul. Ring madya buah kita. Mukul sira garing sang. Ri sira. Hyang Berawi. Ri wus ketawar nugraha buah kita. Menang sira ngelaraken ana lukane sirangkana. Dah, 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 bang, itu semua. Dengklengang, dengklengang, mati cene. Selepang, selep, layah. Ayo. Nah, pakai itu, pakai itu jadi lo. Gedé palian Bathara ya. Uga seteraya ngapotana. Matur lurang sanggah ijo. Dengklengang, dengklengang, sekan dengklengang nyai lo. Selep, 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 ayah ini lo. Pang sing pocol nyen nyadane melajah dini, apa nyen kebisan nyai ne dengan. Dan kerap. Layah nyelip tangkal. Engken jagoan dewa pangidang jenguk Mangupura. Lautan, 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 dewa. Jalan-jalan jani jumujuk Mangupura ni sing. Sayuwakti. Gaé grubug ditu guminé. Pang tawang asal. Demen ngusak-asik dini jagat. Gedé gumayar bukina. Mijil bukina pakai. Iki balian batu urus prak. Diparai yang ngepet-pet itu. Sak sandro. Bu, mai tangkil jani tangkil. Wah, yén Raga jani sing. Engkén? Sing nyidang raga ka mragat jak telu. Sing nyidang. Jani kéné, masih kéné sing kéto. Bener. Tangkilan jani. Tangkil raga jani ke Karang Patihan. Bener. Désa Gumedyar. Nah, jani majalan. Jalan. Saksan. Nah, jani kan mau neked né. Pang sing kasép, tangkilan jani. Tangkilan bener. Dini iki kok nyidang. Dini nyidang matur, raga jani tawang apa kejadian ané dini. Bener. Matur, matur, Cék. Matur. Inggih durusang Gusti Patih medal kadi mangkin titiang parekan sareng tiga sampun sayaga ngiring minakadi sapamedal Gusti Patih. Dadi urup sirup ri surupné Sang Hyang Déwangkara. Kawinusita ri tekapya ri tuah sira kiban Désa Gumedyar. Yén sapamedal dadi Gusti Patih. Magajar, magajaran. Magajar kadi rasa saya surya sing bani. Benar. Mau, mau, mau. Terus, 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 satu medal lah tuh. Sira angrangcuk kunang jaba mantra. Madangian gumedir gati nikanang pertiwi. Ojak ri kanang samudra. Ya. Ayo nunaning pariyatna, ayo nunaning pariyatna. Inggih, inggih. Inggih, titiang tuna pariyatna, Gusti Patih. Apan wipraya medal, ana kang sapa. Saksana. Ayo, terus, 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 Gusti Patih. Jangan ke sana, jangan ke sana. Mawiki, mawiki. Wah, inggih, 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 inggih. Ya. Terus, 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 terus lagi ya tuh. Ngucir, ngucir, ngucir. Tiang. Ya, tiang. Antian pada mawasa. Antian pada mawasa ri kramane. Ayo, tiang sayaga. Was, was, tuh, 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 tuh. Ayo. Ana carakana maka driki poingan itu. Inggih, titiang, titiang para karatu, maka tiga rauh saka medal rauh dan. Cerbo. Tiang. Dok, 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 dok. Wih, nggih. Iwas, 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 sir. Kang kadiang punapa menawa katut ring tekak tu. Ri sampun ijil sirang tuan tu kayu. Kadi rasa angob titiang ngatonang kawibawan dane Gusti Patih. Apa itu nini dane anak? Yung anak tuh. Yén titiang mriki nangkil para ratu sareng tiga niki wénten keberapa ratu niki gede bau pulo. Belum. Nggih, belum. Angka gelung pun sira angka ping. Wis, gelung angka gelung ping. Apa tidis? Tidis. Raja Garuda Mungkur. Wais. Apa tidis Garuda Mungkur? Matatah hias ning sarwa manik mautama. Wih, matatah né tawang ci. Sarwa manik kok. Iya, permata. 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 Yata mawi danian. Luir nian kunang-kunang sayuda rika hanan. Oh, ya kan kunang-kunang, ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Bersinar. Masumpang. Masumpang yata sekar wariman. Wih. Sumpang. Sumpang dané. Waduh, sekar wariman. Napi mawinan kénten? Warih yata ingaran jelah. Bang yata ingaran Brahma. Sang Hyang Brahma sakti dia. Natan alen Hyang Hyangin Saraswati. Wah, sayuwakti. Sang Hyang Brahma. Saras ingaran idep. Wati ingaran lemah. Yata mawi tania. Sang Anggo, sida bakti nikanang idep. Yata wenang masumpang ageng sekar wariman. Déwa Brahma, dan itu. Saktiné Déwi Saraswati. Déwa né makada, sumpang dané, sumpang wariban. Nah. Bang, Bang. Ya? Abang waja santeng dada. Wih. Wih, Bapak dané. Peluru, tahan. Benar, monyet tahan. Apa udah mulai? Pujangga jago datang. Oh, pujangga. Mula jelas lu. Apa yang dinikmat? Nimitan yang makan. Napi punika Gusti Patih? Mapaning ulun aniru lilapa sira Ki Bedawang Nala. Banyak kode cara Ki Bedawang Nala. Rikalaning sira Sang Naga Basuki matemu ngalebet kalawan sira Sang Naga Taksaka. Rikalaning Sang Naga Basuki angrebut ané madan Tirta Merta. Bener. Rikalaning amutaring malar giri. Lama kena sida angrep sahananing dasa indria. Rikalaning muter ané madan Mandara Giri, pangidang ngrep ané madan dasa indria. Nah, ini gini, terus, terus, terus. Angrep sahananing dasa mala. Angrep sahananing pramana prasama. Nggih. Nggih. Manadi yata ingaran dasa guna. Nggih, sayuwakti. Yan mangkene ya, Lho. Nggih. Lah kawiki, kawiki. Ngiring, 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 ngiring. Nggih, saya terus, Pak. Wah. Ya. Ayo dah, ayo. Duran dong. Wah. Ayo semua. Duran semua. Wah. Diri. Tiga, tiga, tiga. Siap. Wah. Ayo, titiang. Ayo, pulang, ayo, pulang. Duran kula. Mati kau, mati kau. Kakang Mas. Wah. Ayo, titiang. Nggih, titiang siaga. Ahum caraka maka triji pun ngandika. Inggih, titiang Gusti Patih. Dadi ya tembé gila enjing. Umage lawaning ulun. Menawa ana kang sawija kang. Inggih sayuwakti niki Ratu wénten titiang. Maka tiga riki rauh ring ajeng sinampurayang nuwun niki titiang ngadeg niki sareng tiga. Duaning niki genahé kosek niki Ratu. Kawéntenan sapangrauh titiang mriki sareng tiga. Titiang jagi ngaturang indik niki kawéntenan jagat ring Mangupura kantun becik kadi mangkin Gusti Patih. Riwus angrenga saturan carakané. Inggih. Nggih. Luir yata tanpa mastaka ri sira tuanta mangkin sareng. Yan mengkéné kaya kang saturanta. Weruh yata mangkanang kadi raja mangkana. Menawa apa kita sampun kaweruhin caraka. Sang apa yata niat pinaka duratma kadi? Sang apa yata niat pinaka duratma kadi? Sira punika Gusti Patih. Mangda tatas uning titiang parekan maka tiga puniki. Nadan arelén yata sang kanian pangideran sira di balian batu. Aduh, oh, kan, Pak. Saya mau benar kan saja. Né misi sesirep to. Balian batu. Raga sing nawang bahwa to toton ento bé apa nu darci maro. Bé jlemau. To masalah né. Mapan duk ing nguni caraku. Ayo, iya, iya. Sira natahaning Mangupura Raja. Ang tanpan sida angabakaken bakti ning kadang satya wacana. Manuduh sira ki balian batur. Pangambal murdak manusa. Ngadep bé jelema. Daya wakti. Saja satya wacana. No, Patih, dadi né tedung jagat dini di jagat Mangupura. Jani bawadane Gusti Patih nika nglawan di balian batur. Yata mawitania. Yata angawe rohaning jagat Mangupura. Angawe huru-hara ring kanang rat Mangupura. Sejak lén. Mapan di balian batur ning ngewek jagat dini di Mangupura. Nah. Bala mangké. Inggih. Ya. Mapan hana yata mapangkeman wicara kalimat. Lama kena natan kawawah-wawah yuta haning Mangupura Raja. Oh. Mapan mangkana juga. Inggih, titiang. Sampun ana sanyan sira Maharata. Duda tengahna tak di Padesa Bula. Di praya sida amapak kawisesan di balian batur. Oh, sing buung dané ku, dané ku. Mapan suba ada wacana Ida Sang Nata nyutus ki Padesa Gumiar né ke ngematiang di balian batur. Lah mangké siaga-siaga. Nggih, titiang. Nggih, titiang siaga. Lumujuk wismanira ki balian batur. Nggih, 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 titiang sairing. Terus titiang sairing. Lama kena sida digelis angapin pati. Ane, oh, jadi ngiring ane. Yén mbok kéto. Digelis sira. Durus ngiring Ratu. Nah, jadi kéné berangkat. Ci ada nalon. Yén mbok ngiring dané, do jejeh. Masih aman. Mundur sing dadi. Mundur sing dadi. Maju. Harus maju. Jadi kéné carané. Engkén. Jadi ngiring dané harus di belakang nih. Harus siaga satu. Benar, jadi ragu. Yuk, ngiring, ngiring. Terus. Wah. Tan aswi ri lampah ning ulun. Wéh, jak sing masal coba nekat ini. Sing masal pejalan. Prapta haning penepi siring jagat Celedunia. Niki sané mawasta jagat Celedunia. Suba di perbatasan nih. Ancak-ancakin wismanira di balian batur. Diancak-ancak ane nepuk situ. Oh, tuh, tuh, ini tuh, tuh. Luir kaya singa ring Lebak Lima Bulan. Ah, dong, mau bawa sarah. Nggih, titiang siaga. Iya. Wah, katon kawisira wismanira mangké, Caraka. Wah, né bo jani tiap umahné I Balian Batur, bo. Antian mawibawa ring kahanané. Antian wismanira kat luir niat Indra Loka ring kahanané. Wah, tolih, tolih to umahné Balian Batur. Bijak. Luih ning swargan. Swargan, to jeg aduh. To jeg makemian, makemian, tapi kemiané cara lén. Lén, lén, aurané to jeg sing cara aura kasih, oh. Ah. Aura lén, ya. Aura lén. Ah. Ané pantaran wismanira katon taru kepah kelawan taru kepuh. Aduh, Ték Kemar, Cir, adané kepah. Kepah ajak kepuh. Tumadan Ték Kepah ajak kepuh. Yoto angawé res-res ané anyar. To né ngaé nyah bayu yan léwat dini. Beneh kéto gedén téténé to, duh. Dong, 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 dong. Wih. Dingan, oh, dingan, dingan. Yaki, yaki to, yaki. Katon aning pang taru. Sahananing mastaka. Sahananing jejeroan manusa. Khusus ati. Oh, pagayut ring kahanané. Oh, tolih cicing magantung dah. Aduh, khusus, khusus ati konyang jejeroan manusa. Bener jelék boning. Basang-basang dong, konyang. Ya, cara. Yo, menawa. Nggih. Prasama riwus angresta ring kanang wangé. Yoto angawé mawibawa ring kahanan. Wismanira. To né ngaé mawibawa. Oh, iya, bener. Ngaé nyah bayu. Oh. Aduh. Eh, kita Ki Balian Batur. Eh, cai Balian Batur. Ayo kita bangga ring kawisayan kaya mangké. Eh, to nyén cai bangga jak kawisésan jani. Antian dudu pingandika mangké. Né lantos, antos, antos, kita antos, malu, antos. Nistaning nista. Béh, jeg lebo nista misi nistaning bo cai. Jak lebih, betul. Lebih, betul. Adi aku dah main apa mangké? Oké, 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 cai ni. Yan yukti kita prawira. Kita anglarang aji Dharma Wasi. Amejah-mejah wong tanpa dosa. Oh, kéngkén, kéngkén jani kena ciné lé ci bo nglarang Dharma Weci né matiang lima setengah dosa. Ané melah-melah matiang ci makejang. Yeki, yayo teki. Ki Bendésa Gumiar sampun prapta ané. Sampun dateng ring kedatuan tu, bipraya amejah. Oh, sing buungan dané Ki Bendésa Gumiar. Né jani Ki Bendésa Gumiar suba ada tiap umah ibu. Sing buung manjut, matiang buka cai biar. Nah, mapan agung dosa penginan. Wah, gedé dosa cai né. Kita anglalaken Aji Pangliwa ring Rat Maung Praja. Nyalalah ané madan pangiwa. Pangiwa. Rikalaning kita anglaraken aji pangiwa, sing saha kita angabakaken baktikan. Wah, rikalaning nyalana ané madan pangiwa nanging pelih pajalan, bo. Sayogiannya, lén kita anglaraken aji pangiwa. Benang pagina mati-mati. Yan hana wang natan satirek ring Widi, manepuh dini awitan. Yoda wenang pagina masta. Yan hana manusa éling bakti astiti ring Widi, yoda tan wenang pagina masta. Nanging Bina kaya parilaksana to lagi. Bilih-bilih ana wong tilik tanpa dosa, wania juga pangida mas. Yata ing ngaran ista, yata angawé agung dosa bongan. Inggih Gusti Patih, mangda nénten kasép, mangkin durusang, durusang. Pada niki, Yaya Teki, Pupuk Jaya, pinaka panunggalan Sang Hyang Tiga Sakti. Déwa sida manunggal, matangian natan sidi kawisayan. Dadang, agem-agem jiwa pramanata. Tan urunga, pejaku gitu. Saksana! Thank you. Ya, aman ya, aman. Nah, iya. Dit, Dit. Ya, ya. Main, main. Hah? Thank you. Hai!